faslun dari tafsir tolakil. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun lahu tafridu talaqiha ilaiha wa huwa tamlikun fil fa istaratu li wuqu'ihi tatliquha ala fawri wa in qala taliki bi alfin fa talaqat banat wa lazimaha alfin wa fi qawlin tawqilun fala istaratu fawran fil akhir wa fi istirati qabliha khilaful wahid. Faslun lahu iku berhak kedua zaud tafwidu tolakiha utawi nyerahno ketertolakane zaujah diserahno ilaha maring zaujah piyambak. Iki mangkel mbek bojomu terus wis pegatan ora karek kowe. Ya, pegatan ora karek kowe jenenge tafwidu tolak. Lawa tafwid itu dianggap tamlikun iku memilihkan. Tamlikun milikno. Berarti karena tolak itu wae bojo lanang saiki dikekno zaujah. Jadi wawa tafwidu tolak itu tamlikun minangka milikno karena itu milik kamu serahkan ke zaujah bil jadi dalam jadi. Dan nek wis bokano zaujah terus zaujah kalau dia bilang oke, hak itu tak pakai. Berarti dia tolak yang kamu berikan ke dia pakai. Ya berarti tertalak karena dia menggunakan sesuatu yang memang sekarang haknya karena sudah kamu berikan. Itu jenis apa? Tamlik apa? Tamlik. Fa istaratu muqaddin syaratna li wuqu'ihi kedue tumibane tolak apa tatliquha oleh nolak kawedok mau. Mesti ya tatliquha nafsaha dalam konteks ini tatliquha nafsaha ala faurin ing atase langsung. Karena nak kesuwen dianggap dene tidak pernah qabul. Jadi masalah wes megat gak terserah kon, terus saiki hakku tak kena kowe, hak tolakku tak kena kowe. Jan dekne tetep ngopi bar turu gang sesuk-sesuk jangan nang ngono bojone tambah melarat terus tambah elek terus iki mendingan oke tak terima saiki awakku tak pegat. Nah karena ndak fauran maka tidak sah karena ketika dia seenaknya sendiri tidak qabul artinya dia menolak apa? Menolak dianggap tinggi tok apa? Proses tamlik itu dianggap apa? Gitu. Jadi misalnya betul nggak salah lam tak kayak 5.000 menengai. Barang rong dino jangan-jangan kok melarat terus. Dia tak tampone itu sudah nggak berhak. Kalaupun nanti dikasih ya akad jadid apa? Yang kemarin sudah dianggap selesai. Jadi jelas ya lahu tafwidu toh ini sering terjadi wong Jawa nak tukaran kadang wong lanang itu kan cemen. Wong lanang sing rai-rai cemen kan kadang cemen. Dia ndak punya nyali tolak. Tapi ketika sing wedok ngejar tolak terus, itu gendekne ra disalahno. Wong lanang sing pecundang kan akeh, gen ra disalahno. Yo terserah kowe, napa? Terserah. Karena banyak kan wong lanang napa? Gendekne ra diwa salah. Enggak disalahkan karena diteror terus. Lara-lara wong dunya aku bojo elek kiri. Wis macam-macam. Ndekne mau disalahno mertuane, mau disalahno keluargane. Terus apa menyerahkan tolak itu kepada istrinya. Nah, jika istrinya menggunakan hak tolak itu, maka tolukot fauron. Nah, ketika seorang suami memberikan ke zaujah itu akad apa ya? Akad tamlik memang itu miliknya zaud. Kemudian hal yang miliknya zaud itu diberikan ke zaujah. Maka tamlik ya harus ada penerimaan fauron. Penerimaan tidak harus bilang qabil tuh ya. Pokoknya kalau dia melakukan itu ya berarti tolak. Ini apa faistaro tuli wukuihi tatliquha ala faurin muntites. Wa in qala lamun ngucap sapa zaud taliki bi alfin. Taliki megato sira awakmu bi alfin lan kowe bayar 1000. Maksudnya bayar ning aku, bayar ke zaud. Fatallaqat mongko megat sapa zaujah. Ya banat mongko dadi benuna sapa zaujah. Benuna itu dia nanti kasusnya mukhtali'ah, jadi tidak ada kemungkinan rujuk karena tidak tolak, dia mukhtali'ah karena tolaknya diiwatin apa? Jadi nanti diikutkan bab huluk. Jadi bedanya huluk sama tolak ini ya, kalau huluk itu tidak punya hak rujuk karena tidak ada masa iddah binisbat li zaud apa? Binisbat iddah itu kan ada dua. Iddah yang dilakukan seorang istri, kadang banyak orang yang salah paham. Iddah itu ada dua. Iddah yang harus dilakukan seorang istri setelah tolak maupun khulu atau setelah perang atau ghanimah atau setelah istibra. Itu memang konteksnya adalah supaya maninya pihak pertama tidak masih di rahimnya perempuan tadi untuk ngergani hak zaud kedua supaya pasti maninya zaud apa kedua. Nah, ada iddah itu yang memang suami masih ikut iddah. Maksudnya ikut iddah itu begini. Tapi jenis tolak rosi, gue megat bojomu dengan tolak rosi.
tentu perempuan ini langsung start iddah, Pak. Start. Tapi start iddah ini plus menguntungkan Zaud di masa iddah itu boleh rujuk. Jadi jenis iddah Rajin. Tapi kalau fase, tolak bain, ya semuanya tetap ada iddah. Bagi perempuan ini tetap harus iddah. Paham ya? Kayak megat bojomu bain. Perempuan ini kalau mau dinikah orang lain kan tetap harus iddah. Tapi yang iddah ini nggak ada pengaruhnya bagi kamu, ini langsung benunah, langsung selesai. Karena iddah ini selesai tidak selesai bagi kamu sudah tidak boleh rujuk. Paham ya? Jadi iddah itu ada dua, ada iddah yang memang murni haknya memang harus dilakukan perempuan dan ini pasti pasti. Ada iddah masih ada kaitannya dengan Zaud, yaitu hanya tolak raj'i tadi. Iddah dipakai ukuran dia boleh rujuk bila akdin jadi Bila akdin jadi. Nah, termasuk yang suami nggak boleh rujuk itu kasusnya khulu, khulu mukhtali'ah, fasun nikah itu nggak bisa rujuk. Meskipun nanti mungkin kembali tapi ya bi akdin jadi ya. Jadi misalnya mukhtali'ah, kamu saya ceraikan, misalnya gue jadi mantu yang juga jadi mantunya kiai, suami dimaki-maki sesuai ke mantel. Wah, sekarang kucing munggah meja mbok kono mungu telek. Salahmu gelem untuk wong gede maki-maki sesuai ra kuat. Ya wis tak pegat asal aku mulai kesangon Inovan. Oke, dari sing wedok. Berarti ini kasusnya adanya ndak pegat, tapi hulu karena tolak diiwadin Maka sekali kamu ngomong gini itu sudah ada rujuk karena iddahnya dia ya iddah saja terkait bara'atul rahmi untuk Zaud Tsani Bara'atul rahmi. Ya, paham ya? Kalau ini sudah enggak tolak raj'i kan? Maka enggak ada rujuk. Paham ya? Jadi ini makanya iddah yang ada rujuk itu hanya ditolak raj'i. Lain disebut tolak raj'i, tolak yang ada kemungkinan kembali. Yaitu tolak itu saja yang ada wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raj'ihinna fi dzalika in aradu. Tapi nek iddah ya wajib kabeh sing terkait sing terkait. Ada iddah itu iddah istibro karena amat atau rampasan perang. Misalnya ono babonan perang. Zaman dhisik kan ono perang itu wong wedok sampe perang itu dadi amat. Kanjeng Nabi ngumumno, misalnya Kanjeng Nabi ngumumno atau imam ngumumno, Sri ini bagiannya salam. Nah pengumuman di perang itu biman zilatil akdi, pengumuman di perang itu biman zilatil akdi. Berarti Sri ini malakat aimanuhum ya yang adalah ala aswadihim sama malakat aiman. Tentu Sri ini kan potensi sudah membawa maninya Zaud awal Zaud awal. Nah, tentu lah ini disebut istibro Istibro. Bila itu cukup satu khair. Bila dua khair. Jadi istibro ini bab perang malah jelas-jelas pakai khair. Tidak pakai suci. Kabeh ulama ijma itu pakainya khair. Makanya kalau nu buat nanti di madzhab Abu Hanifah ketika ngitung iddah pakai khair. Bukan pakai tuhir. Buktinya istibro di bab ghanimah itu pakai khair. Karena tadi sudah saya bilang berkali-kali umumnya wong itu wis roh pas iku nak haid itu bukti ndak hamil. Nak haid itu bukti. Setelah perempuan itu haid kan berarti bukti maninya Zaud awal ora dadi, paham ya? Jadi jenenge bara'atul rahmi. Juga istibrok karena jual beli amat dulu. Itu ya juga kalau amat Badrun didal salam zaman itu kan ya pengganti akad itu pengganti akad itu ya jual beli zaman dulu era amat. Ya tentu ya itu istibrok Istibrok. Boleh jadi wa in qala taliki bi alfin fatallaqat mongko megat sapa zauja ya banat mongko dadi benuna sapa zauja walazimah halan wajib ha ing zauja apa alfun bayar 1000. Tapi nanti kasusnya bukan tolak lagi tapi khulu. Ya bedanya tolak dengan khulu ya sama-sama dipisahkan. Tapi sing sitok pisah karena tolak. Berarti nanti bisa raj'i. Yang satu pisah karena khulu. Ya sudah kalau khulu ya selesai hubungannya suami istri benuna. Wa fi qaulin nang ing dalem siji kaul utawi pendapat tauqil utawi tolak utawi tamlik ngene iku jenenge tauqil. Ya utawi tamlik ngene iku jenenge tauqil. Kalau kali ini mana utawi tamlik ngene iku jenenge tauqil. Jadi maksudnya ngaten. Tadi kan ada kemungkinan dua ya. Ketika kamu mangkal sama istri kamu, tapi kamu tidak punya nyali melafadzkan tolak. Biasa lah wong Jawa takut disalahkan dia milih tafwid oh terserah kowe. Kayak wong tukaran lho. Saya juga nang Madura, wong tukaran padha jawane.
Kan dekne mau darani ngawiti tukaran. Ayo kena wani jotos sik. Dadi lucu wong Jawa iku nak tukaran lucu, seru wong Madura. Dadi wong Jawa iku nak tukaran dekne ngawiti kan disalahno wong akeh. Wong jotos sik, apa? Jotos. Ya dekne pernah disalahno, mungkin nak wani jotos sik. Akhire jotos sik mbek musuhe. Untung musuhe ora tisen, paham nggih. Dadi mau dekne butuhe apa? Enggak disalahkan saat berani, apa? Enggak disalah. Akhire ya duel tenan. Tapi dekne iku ora pati tersangka, mergo gak sing ngawi. Gak sing akeh gak kejadian. Akeh. Nah tolak ya ngono, ana wong lanang gak duwe nyali mencerai, tapi dimaki-maki terus. Sesuai. Ah Mas pegatane, bojo elek loro, Mas isin arak kere. Ya isin tenan aku lagi maklumi, modale cek wedok ayu bojo elek isin tenan kowe kudu maklumi, paham ya. Iku turuti wae. Kowe nyatane wong lanang di bojo elek karepe ya isin. Bayangno kono di bojo elek ya isin. Tapi wong lanang ku ora pati ganteng sugih, masalah ki ya ora sugih. Dene nang wedok ora pati buta ganteng. Sementing ku keren apa? Keren. Wah, kayak wartawan atau pejabat elek atau juga elek kata bojone ayo jeneng wedok ora pati butuh ganteng. Wong lanang sing butuh ayo. Wong lak wedok wis pokoke iku keren. Nah, terus karena kamu ndak punya nyali cerai, kamu bilang, "Yo terserah kowe, pegat ora terserah kowe." Hilang ngendikan sebagian ulama itu tamlik. Ya normalnya ya tamlik karena itu tolak milik kamu kemudian kamu berikan ke zaujah tadi. Dan zaujah karena sudah kamu berikan maka dia punya. Ketika dia punya tolak itu dia mentalak dirinya maka menjadi tolak. Nah kaul kedua mengatakan itu taukil. Ini lebih ngeri. Kalau taukil karena wakalah itu tanpa batas, engkau ya sah. Dan itu saya ada setuju, itu bahaya tuh kalau disetujui kaul taukil. Jadi misalnya, oh mas aku pegat mas, ya terserah kowe. Bareng itu yang wedok turu ngopi terus masih bisa kok. Jangan-jangan kok enak pegat nanti bang dibujuk elek. Terus menitolak tuh nafsi. Karena taukil itu tidak harus fauran apa? Ekspresinya ada harus fauran. Misalnya, dulu nih tak kayak duit 1 juta aku tukokno sepeda motor. Dia meninggi Gus. Kadang ditukokno sesuk. Taukil itu masih berlaku enggak? Masih kan? Masih. Karena otoritasnya ya seperti itu apa? Nah, jadi sebelum dicabut hak taukilnya sama muwakil, itu taukilnya masih jalan. Tapi tentu taukil juga boleh loh dicabut sama suami tadi ya. Jadi misalnya barang sing wedok ngopi atau turu, celek rasito misalnya. Terus dari sing wedok, wah semuanya aku kadung seneng jebule rasito ya. Ora apa salah dhewe gak memegatkan diri secara fauran. Sementara hak taukilnya sudah dicabut. Karena masyhur ya. Akad wakalah adalah akad min mutlaqit tasarruf falahu arrujuk mata saat cara tentang takrib kan gitu ya apa jaiz torofan itu arrujuk mata saat karena enak mana tapi cara kula wis setuju tampil mawon karena kita sebagai orang alim fikih itu lebih gampang hukumi tamlik ya saat itu emosi ditamlikkan dan saat itu Zaud juga ingin menceraikan cuma gak punya nyali sehingga tamlik hak cerainya dikasihkan istri. Dan istri menggunakan saat itu juga maka tertalak. Tapi kalau 3 jam lagi, 4 jam lagi kan bisa saja Zaud pun andai kan melakukan tolak ingin tolak mas, itu aja bisa reda menjadi tidak ingin tolak. Meneh ada wong liya, otoritas itu dikasihkan Zaud artinya dalam konteks ini kan wong liya. Wong awake dhewe wae kadang ingin tolak kemudian di cancel saat itu bisa saja nanti jam 5 lagi tidak ingin tolak. Mungkin cara kula semua ekspresi harus fauran apa? Semua ekspresi harus fauran. Jadi kalau tafidu tolakihi laha itu si perempuan kalau memang qabul tidak harus pakai qabul itu tapi cukup melakukan tolak secara fauran. Nah, efek dari disyaratkan fauran ya kalau tidak fauran ya hilang. Apa? Hilang. Pun titik. Wa fi istirati qabuli halan iku tetep ing dalam syarat nampane mar'ah. Khilaful wakili uta khilaf sing terjadi ning bab wakil. Pun titik. Ketika kita ngikuti kaul kalau tafidu tolak adalah taukil, apa perempuan tadi wajib qabul? Ada ulama mengatakan wajib qabul, ada mengatakan enggak. Pun titik. Tapi wa alal qauli ini ing atase kaul loro. Apapun kita ngikuti kaul tamlik, cek kaul taukil, ikut apa saja. Tetap saja lahu arrujuk qabla tatliqiha. Iki cekel ini wa alal qauli ini tetap lahu arrujuk qabla tatliqiha. Karena tadi itu jan milik kamu, bener ning istilah teng takrib. Wadi'ah, i'arah, paham ya? Wadi'ah, terus napa? I'arah, wakalah. Itu tasarruf min mutlaqit tasarruf. Falahu arrujuk mata syara. Eling-eling. Jadi takrib kan berkali-kali ngulang itu ya misalnya
Salam, kita tak silih sepeda motor, bareng rong tinggu. Ra sido Kang, kita tak nggo dhewe ya sah saja karena i'ara itu hakul mu'ir apa? I'ara itu hakul mu'ir. Atau titip juga gitu. Kang aku titip iki. Barengan gak sido gak sido. Begitu juga ini tolak. Cek kamu mengikuti kaul kalau tafwidul tolak itu tamlik atau tafwidul tolak itu mauqid, tetap saja si Zaud bisa mencabut kapan saja. Misalnya wes megat awakmu dhewe wis terserah kowe. Aku ra melok-melok dari sing lanang. Lah alas sing wedok iku kok piye orang kepikiran, orang respon. Bareng kangen. Ras itu. Ya udah berarti selesai ya, Pak? Selesai. Ya jini wa alal qaulaini lan ing atase kaul loro tetep saja lahu arruju'u qabla tatliki. Lahu berhak kedua Zaud arruju'u dia mencabut qabla tatlika sedurunge megate Zaud. Mesti megat ning awake dhewe. Bitafid di zauji apa? Bitafid di zauji. Walau kolam mau mengucap ini, Zaud mengucap ini. Idza jaa Ramadhanu fatalliki. Idza jaa nalikane wis mulai utawa teka apa Ramadan bulan Ramadan fatalliki mongko megato sira. Kowe nek engko Ramadan iku awakmu pegat dhewe. Utawa nak mungkin nak contoh gini zaman akhir gak mungkin. Contoh paling gampang biasanya kayak wong Moro Batam, wong Malaysia. Yo Bandung Batam wis tukaran, mergo lanangane katut wil, apa? Katut wil diwamuk wis sing wedok. Bareng diwamuk. Yo wis ngene. Wah, sekali ketok omah, ketemu wong tuamu, awakmu pegat dhewe. Berarti kan dekne kan mergo megat ning kono kuwi jek duwe iba, apa? Duwe iba wah jek ning dalan apa? Pegat. Dadi megate ngenteni nek dekne wis apa? Ketemu apa? Keluargane. Nah, yo tapi dekne kalimatnya ora kok taklek karo awake dhewe ana beda nek talak ambek awake dhewe kepegat misalnya jika kamu sampai rumah kamu ketalak berarti si Zaud ini kan melakukan talak cuma dengan cara talak kalau itu pasti tertalak karena itu ikutnya bab talak bukan bab tafwid paham ya itu sudah beda nih ya kalau ngomongnya gitu kowe nek ke omahmu ya misalnya ning Batam tukaran ya ning Batam lho kowe coba bayangno kowe kiai bayangno wong awam lho tukaran pegatan yo gak apa-apa gak masalah itu hukum biasa wae ora usah rasa wedi. Ora usah wedi kowe GR terus sampean gak ngalami pegatan iki biasa. Kabeh mungkin terjadi. Ya kabeh mungkin terjadi. Lan wong watine sengaja. Kayak kula kecelok kiai. Mboten nate kula bayangno urip ideal mboten nate. Bayangno ke santri terus orang bayangno kowe seneng to ora terus kurang penggawean tapi bayangno ben terang. Kowe ra seneng aku ora apa-apa. Sama aku golek santri sebang kowe golek kiai aku. Aku golek santri gampang, kowe golek kiai ngalim kangen. Ketemu dukun gampang. Nah. Pemenang gawe mandi maca kitab dhewe. Tapi ra terkenal gak terjemahan kangelan ya malah. Misalnya gini, ada bedanya taklek dan tafsir. Ya misalnya kowe tukaran ning Batam. Muga kula niku bolak-balik ngalami kasus pertanyaan seperti itu. Biasanya kasusnya kan lanangane kerja ning Malaysia. Pas melarat setia biasalah. Gawane wong melarat terus diatine wong melarat nakal salah-eleke wong. Paham nggih? Bareng sing lanang mulai di dhuwit wis mulai dibabon anyar. Nah, terus mesti konangan mergo wong hasud mulane penting. Dadi hasud ku haram tapi penting. Mulane pangeran nak ngaramno barang ora usah mbok tiru. Pangeran ngaramno hasud, tapi pangeran iso ngelola hasud. Baru kaya kanca-kanca sing hasud kowe diwili kan lapor bojone sing ngomong. Umpama ora ana wong hasud, aja lapor, hasud dosa. Wah, ya rusak donya wae. Rusak donya. Ora aku pengeran hebat. Dadi barang diharamno ora gunane. Kadung pinter oleh ngelola donya dadi hasud iku ya ana gunane. Tapi rasa halal lho, Rasa halal. Baru kaya wong hasud mau kan terus akhire kondo, "Mbak, lananganku kuwatut." Wong tergalak bawa kabeh Jeporo. Terus sing cawe doi cara rembang kan mesti gak trimo. Ngompre wae wae. Nah, karena cawe doi ya juga tahu ning Malaysia misalnya Mororono. Tukaran nah, terus muni ngene. Wis ngene, pegatan yo pegatan tapi ujune ngene ning bonane wong. Pokoke anggere kowe sekali ke omah berarti pegatan. Nah, itu berarti kan masbabnya taklek. Apa? Taklek. Ya kalau taklek ya sudah famata rojaat bahwa salat ila dariha ya talukat. Karena babnya taklek eling-eling ya. Tapi kalau ngomongnya sing lanang ini wah, pegatan ora terserah kowe pikir kok ning omah. Tapi kita ke hak megat. Aku susah iki kok ning omah. Perkarane ya tadi punya nyali lah mesti kalau apa kecelok rondolah nek wis awar keluargane misalnya sing lanang masih punya 4 iki. Rondolah nek wis di tengah-tengah keluarga berarti misalnya. Tapi tetap dia tafwid ya tadi.
idza wasalti ila dariki fatalliki nafsaki. Berarti kan dia tetap dengan syiqat tafwid. Karena otoritas itu dikasihkan zaujah. Ya bisa bedanya apa? Talak sampai apa? Tafwid. Paham ya? Nah kalau tafwid seperti ini tentu kalau kita ngikuti standar kaul tamlik itu enggak sah karena wong tamlik kok ada jeda kan? Ada jeda. Nah, makanya idza jaa ramadhanu fatalliki lagha alat tamlik apa? Lagha alat tamlik. Ya tentu enggak ada lah talak idza jaa ramadhan. Sing paling mungkin nek sedek omah. Apa? Omah. Ya jadi ya, tapi tadi loh ya, kowe kok iso kudu ido bedakno redaksi tafwid dan taklek apa? Ya, tafwid dan taklek. Kalau taklek kan otomatis, kalau waqo al muallaq ya waqoat tolak. Walau kala lamun ngucap sapa wong ini idza jaa ramadhanu fatalliki. Dengan kalimat fatalliki kan tetap tafwid. Beda misalnya dia ngomong idza jaa ramadhanu fa anti talikun, jadinya apa? Taklek. Ya. Idza jaa nalikane teko Ramadan fatalliki mongko megato sira nafsaki. Lago mongko ora ana gunane apa hadal kaul ala tamliki ing atase kaul sing darani tafwid iku tamlik. Yes. Walau kala lamun ngucap sapa zaud, abini nafsaki. Abini misahno sira, ibanah maknane bisa, baunun bisa. Jadi abana yubinu ibanatan kadang maknane nerangno, kadang maknane baunan maknane bedakno napa? Bedakno to dadi keliya napa? Dadi keliya. Mulane anggere ana wong muni baini wa bainaka baunun azim, antara kita dan kamu itu ada perbedaan yang besar. Mulane diarani tolak bain, tolak sing dadekno suami istri berbeda sama sekali dan dadi wong liya total. Mulane diarani tolak bain. Mulane bain iki bedani napa? Bedani. Kulo nu kenangan saya Mbak Said Zabidi sing anak ithaf. Sing anak ithaf niku Said Zabidi dadi akrabul mujaddid sanad dan ilaina itu Sayyid Zabidi sahibul sahibul. Kulo nu syukur banget kata kitab ini. Mergo kulo nu itu di antara satu-satunya kitab sing saya memang iki ketemu salah satu ulama besar disuruh beli. Kalau kulo masih rapati di duit. Yo nyek rapati di duit. Kulo nu muyassar diparingi kuat tuku. Lah kulo tuku pas siji Muharram. Ya kabeh gak jarak. Lucune itu tambah rencana kabeh. Kabeh aku tuku roh kitab itu tambah rencana semua. Nah itu beliau di antara ulama yang meriwayatkan la yazalun nasu bi khairin ma tabayyan. Itu ora kok kata tabayyun dari kata bayinah jelas itu. Manusia umatku itu selalu baik kalau mereka mau berbeda. Apa? Mata bayanu selagi mereka beda. Keterusannya itu wa in tawafaku wa in tawakau. Kalau mereka sudah saling sama itu bahaya. Maksudnya beda tentu beda-beda yang tidak destruktif ya. Beda yang memang. Misalnya gini, saya termasuk ulama punya teman-teman banyak yang suka jadi PNS, suka ngitmai negara, suka kurikulum. Saya senang karena sudah ada misi. Beberapa teman saya senang pidato, senang enggak apa-apa. Itu syiar enggak apa-apa. Tapi justru mereka wis seneng ngono aku ora seneng. Wis seneng ngene iki nyai kowe ora jelas jenenge. Tapi kalau misalnya mereka kok nyai koyo aku kabeh, mungkin aku belum pidato. Karena enggak boleh ruang Islam itu kosong. Ruang yang dibutuhkan Islam itu kosong. Misalnya orang yang suka kampus itu kan banyak karena ya keren. Yang suka pidato banyak, yang suka organisasi banyak. Ya bagus. Tapi kalau sudah banyak kamu enggak usah ikut karena nanti ada ruang yang kita tidak butuh ke sana. Wong goblok itu ya penting. Pangeran dia wong goblok itu ya dipikir. Misalnya orang wong hafid lanya, paling ngamen lomba, ya, lomba ada dia umroh, dia ke bupati, salaman, gunting kita, terus wae bodoh ini takjil bersama juga, padahal hafid lanya. Orang bocah hafid goblok, ngomong goblok terus temangsang ning gunung gitu, temangsang ning Papua. Wong piye tahu mondok apa? Tahu mondok. Ning kono ora ono masjid mulai rapat-rapat ambek wong sugih-sugih sing amatir apa? Jenenge wong ora sukses kok berarti kenal sugih amatir. Ya ketemu wong setengah abangan wis macam-macam. Jenenge wong gagal. Tapi baru kayak itu serembukan nggih langgar, nggih masjid. Akhirnya kampung itu pertama ono masjid ya kok santri pedutan. Paham ya? Mane kan ora saged santri pedutan. Karena tadi kadang-kadang orang yang kamu kira tidak ada gunanya dia muassis. Dia pendidik, sementara sing ngecelok hafid kok Islam minta entuk ya apa? Minta entuk. Tentu ganjarannya akeh dia akeh sing memberi timbang sing entuk. Takokno sapa akeh sing memberi timbang sing entuk.
Ane walillahi hikamun wa asrarun, Allah itu hikmah dan punya sekian asrar, apa? Sudah kita ada. Ane kadang ono turunane wali gede tapi jadi kiai cilik. Padahal cara Allah cek kiai gede karena baru kayak jadi kiai cilik, dia itu yunfik wa yunfik, semuanya hubungannya dengan Islam memberi. Sing rasa kowe kita ndak pernah tahu. Ana urip iku sing ikrar be pengira. Ana kula bolak-balik matur, umpama kula nu ra duwe desa binaan teng Jogja, teng Sragen, teng Pasuruan. Kula nu isin dadi kiai alim. Iku kuwatirku entuk tok hisabe gede. Kalau ingin tentang Gus Ali Sidoarjo gitu, tetap wani ngomongnya di depan kiai karena apa? Supaya orang itu ikrar lagi bahwa prestasi yang gua udah orang akeh itu sesuai nafsu. Gua bolak balik seperti menteri konsultasi Islam sama saya, itu bangga lagi biasa lah. Jadi misalnya aku maslahat cara agama, ya tetap ganjarannya karena maslahat cara agama. Pangeran mana ngakoni nak menteri keren, podo ae kabeh kawulane Allah. Artinya ini perasaanku, ono menteri konsultasi ya podo mbek mulang kuwi. Ada ya abdun min ibadillah, ku ya abdun min ibadillah. Cara kiai amatir kan bangga kenal menteri, nak kalau kowe ora bangga, alhamdulillah. Ku kiai amatir, ora pangeran blas ya udah. Ora pangeran blas. Nek pangeran ya ora, soalnya menteri ya abdun min ibadillah karena konsultasi Islam yang kita layani. Secara baik ini yo mate Kanjeng Nabi. Yo ono gunane kanggo Islam. Cuma gunane menteri kan ora usah diterangno, wong roh. Tapi nak gunami lho sing aku kudu nerangno, maksudku kenal kowe gunane opo lha iku kudu aku sing ngomong. Gak ngono wong ora paham. Gunane menteri ora usah diterangno. Wong kudu seperti itu. Sehingga makanya saya jadi beliau termasuk orang yang meyakini hadis itu senajan dhaif tapi benar. Karena memang umat ini tidak boleh sama-sama baik pun nggak boleh sama. Misalnya umum kiai kan jadi imam, terus wong anggur umum kiai jadi imam, kalau jadi makmum, giling-gilingan, ya bener ana hadis ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah, fa in kanu fil qiraati sawa fa afqahuhum. Tapi Nabi ya sering dawuh sallu khalfa kulli barin wa fajirin, sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Andai kan semua kiai jadi imam, kemudian pakai hadis yang pertama tadi, maka akan ada seleksi ketat. Paham ya? Nah, seleksi ketat ini terjadi secara masin kok ana imam dilorot bareng. Ya mau, misalnya salam sing imami badrun teko. Lha apalane akeh badrun? Nah, muter-muter. Paham ya? Kok kacau. Apa? Kacau. Ono wong imami lagi ono Habib teko wong alim. Kalah nasab muter. Itu kalau jadi masif, lama-lama orang akan melakukan itu secara masif. Ibarat kayak Sayyid Muhammad nak sholat sering makmum santri ini. Padahal kadang santri ini ajam sering makmum Ibnu Sayyidil Khalqi. Ketualim alama Habib makmum. Akhirnya kan sebenarnya itu jadi imam pede. Mendadak ngimami Karmen, tahu ngimami Sayyid Muhammad. Santai kok. Kesuwen kan ngono mendadak ngimami Hafid. Ora ahli tafsir atau ngimami Gus Bah. Saya takut pangeran. Prestasimu apa? Ngimami Gus Bah. Kan lumayan. Dia status. Apa? Ada bu Instagram. Jadi kabeh ulama itu ijtihad, napa? Ijtihad. Karena Kanjeng Nabi berkali-kali makmum, meskipun beberapa kali gak kasih, tapi beberapa kali Nabi makmum. Gue nunjukno nak ya senajan tau ukuran ideal makmum imam nak iso yang terbaik. Tapi misalnya ikut tenan dilakoni, ra akeh seleksi. Nah akeh seleksi akeh fitnah. Jelas fitnah. Ono kiai sepo wis pelo, kowe terus ono hafid anyaran boyong, hafid alim. Terus masjid rapat. Berhubung ada yang akrok li kitabillah, maka mbah ini pensiun. Nggih, gak mari wong glodok Mergo akrahum kitabillah. Lah ya misalnya mbah tuwae lho, mbah biasane imam tuwae kan gak kredibel masalah makhraj. Terus kowe teko. Ono akrok baru apa? Akrok baru. Masjid rapat. Berhubung ada akrok li kitabillah, maka mbah tuwae ini harus pensiun. Bareng akrok ngimami fasih tok tapi fikih jeblok. Ono alumni sarang boleh boyo teko. Berhubung afqah teko, maka akrok dipertimbangkan ulang. Karena kesalahan rapat gitu. Apa? Kesalahan rapat terus jadi ada wasing fahisah, jadi saling musuh. Nah, tapi nak model kayak aku kan, kalau berapa deh paling posisi. Terus saling menjina ada imam ben. Imam gajaran di gede, tawaduk ya gede, anak-anak. Tawaduk ya gajarannya gede, anak-anak. Makmum terus kan berarti tawaduk terus, tawaduk ya gajarannya gede. Mana takut malaikat Jibril ada jalan.
Hak kowe makmum salam iki. Nggih ganti prestasi. Sudah apa? Ganti apa? Ane Abdurrahman bin Auf itu mau niru Abu Bakar, masyhur nek kare. Abu Bakar itu beberapa kali ajane Nabi ku pengen makmum, mergo gerah. Padahal ini sudah di imam. Wis oke sudah di imam. Karena Nabi agak wajada min nafsi khifah, khifah ringan masyhur riwayat wajada min nafsi khifah terus dipandu ning masjid. Karena Rasulullah itu enggak pernah sholat gak jamaah. Karena kalau berkangkang fanatik jamaah. Kita tidak mungkin wajib karena cara mazhab Syafi'i tidak nampak wajib. Tapi enggak mungkin enggak mentasrek secara masif. Nabi juga pernah jamaah. Hatta fi maradi mautih, hatta fi maradi mautih. Masyhur. Ketika beliau agak sembuh, agak tok padahal tidak sembuh. Terus yuhada bina Rasulullah itu apa? Apa? Di papa terus sama Fadl dan Ali. Yang apa ini Fadl bin Ali, Fadl bin Abbas. Ini Fadl bin Abbas bin Said Abdullah bin Abbas. Jadi misanan berarti Nabi Nabi. Misanan kan. Fadl bin Abbas bin Abdul Muttalib, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Jadi mana kok santri ya kudu siap, kiai kayak akrab keluarga. Nabilah sebagai manusia ya tentu umat nomor satu. Tapi sebagai manusia yang punya asobiah, Nabi nak gerah itu yang masuk kamar ya mau misanan. Orang iso nyun saya misalnya Bilal sekalipun dekat ya tidak masuk. Tapi ono etikane napa? Saya ulang lagi ya. Jadi Nabi sedekat apa Nabi dengan Bilal, dengan Abu Bakar. Dan nyun saya ketika gerah yang masuk kamarnya ya Fadl, Abbas, paham ya? Ali ya karena memang ya juga itu manusia apa? Manusia. Tetap ada sisi koyo omahku lah misalnya sing sunah-sunahku ya Ali, Mas'ud ya karena keluar. Nah, itu sunnatullah tidak bisa misalnya santri dekat apapun seorang enggak bisa. Orang itu harus gitu. Harus ngukur apa? Ngukur mana momen. Maka ketika Nabi di kamar pas kira masyhur yang di situ ada Fadl, ada Abbas, ada apa itu Ali. Karena ini misanan semua apa? Misanan. Ya mukmin plus misanan. Ketika Nabi galau itu ya yang sering kembali ya Ja'far bin Abi Thalib, adiknya Sayyidina Ali. Ketika perang-perang berat itu Nabi juga dinyali bukan umum sahabat ya karena ya kadang Nabi pakai status keluarganya pakai status keluarganya. Ya itu normal semua normal. Tapi ada momen publik yang bisa saja Abu Bakar itu lebih muqaddam ala aqaribi. Ada momen publik yang kadang Umar muqaddam ala aqaribi. Tapi ada momen di mana tentu keluarga ini muqaddam hatta ala Umar wa hatta ala Abu Bakar wa hatta ala. Ya itu normal semua enggak ada yang aneh. Karena semua butuh momennya sendiri. Makanya ketika Nabi sakit, Abu Bakar ngimami itu karena tadi yang sudah di kamar itu Fadl sama Ali, paham ya? Karena Nabi agak enak, aku terno ning masjid, terus yuhada di papa. Warok suhu maksubun bifir kau Nabi sudah apa? Sudah maksub diikat apa? Ya mulai pun orang kalau sakit itu diikat. Ya terus Abu Bakar mundur. Ketika Abu Bakar mundur, Nabi memberi isyarat an makanaka kamu di situ saja. Ini artinya apa? Nabi pun membuat isyarah, enggak masalah andikan betul Nabi tetap makmun ila akhir sholat. Natijanya kan itu. Kalau Nabi menyuruh Abu Bakar tetap jadi imam dan beliau berencana jadi makmum, andikan itu dilakukan menunjukkan apa? La ba'sa bi imamatil fadil alal afdal. Paham ya? Meskipun itu akhirnya enggak terjadi karena Abu Bakar mundur, tapi dengan isyarat Nabi itu kan sudah cukup untuk apa? Bahwa enggak apa-apa andikan Nabi jadi makmum. Itu satu. Terus kedua peristiwa Abdurrahman bin Auf masyhur. Dene Nabi dene ndi sahabat kontingen dimami dekne. Nabi rawuh dadi makmum di bareng nanti selesai. Abdurrahman bin Auf masyhur. Belum ada orang imam Nabi sukses nganti salam kecuali aku. Apa? Akhirnya jadi min fadhaili Abdurrahman bin Auf. Nanti jadi nazuman yang ilmu hadis. Walam yusolli Mustafa khalfa ahad illa ibn Aufin walahul fadlul abad. Nabi gak tahu sholat gurine wong makmum nganti bar kecuali makmum Abdurrahman bin Auf. Dan itu yang menjadikan walahul fadlul abbas dan itu akhirnya jadi kelebihan yang selawas-selawas. Misalnya Abdurrahman bin Auf apel bun rokok, hei imam kan Nabi jelu bun rokok. Sembrono. Kira-kira cara malaikat Malik nangkep to Abdurrahman bin Auf. Misale gampang ya. Roh aku sopo.
Imam eling ta ora delok ning dokumen. Lho kan kabeh ana tulisan ya, Pak. Ada tulis. Delok dokumen ora itu delok ning file apa? File. Red Abdurrahman bin Auf peristiwa ngimami muncul. Wah, ya ampun malaikat. Wah, sepuas. Ya oke, masalah. Jadi penting ya, umum kabeh kiai iku dadi makmum, aku ya dadi imam. Umum kabeh kiai dadi imam, aku dadi imam. Meskipun ya tentu tidak selalu. Mungkin suatu saat aku yang imam. Tapi itu tadi. Semua ulama itu punya istihad, enggak boleh ada masif dalam kesunatan sing dadekno wong yakin wajib itu bahaya dalam Islam. Bahaya. Karena tadi soalnya Mbah Mun selalu ngimami, semua orang terbaik lalu ngimami. Nanti masjid-masjid yang lain ini akan terinspirasi nyeleksi imam dan ini jadi fitnah azimah. Apa jadi fitnah azimah? Terus mesti orang kok mungkin. Coba imam masjid rata-rata kan sepuh, pelo ta ora kira-kira. Nggih. Pelo terus pengaji sekolahnya kan pinter jasa iki. Modene mau kiai kampung. Sing sitok jasa iki alumni Al Azhar. Paham lho, MA. Itu alumni Semarang. Itu alumni Umil Qura doktor. Tok wis sab'ah. Sing iki pesolatan. Wah kan gak dirapatno ya, Pak. Kan dirapat. Bareng dirapatno diputusno. Oh iki skore akro 1 karena fase. Tapi fikih rapati kok. Iki afqah tapi rapati fase. Akhirnya kan debat. Lalu siapa paling afdal? Enggak tim pemenangan pemilu. Terus kasus tok kan, niku kasus tok. Mane Rasulullah ngendikan sallu khalfa kulli barin wa fa'idin kadang mustandari sallu khalfa mangkola. La ilaha illallah. Mula dadi makmum mesti dia risi kadang imam keliru bulet ya risi kadang. Tapi angen-angen ora nabi wae ora ulama. Jadi misalnya malaikat, "Hak lho kok belum diimami wong sing kepletoten salah salah." Lah ini kan pancen boten ulama, iki kersa niku. Mungkin ra ulama keliru wae. Jadi itu pengeran, jadi kalau syukur dengan gada kitab ini, jadi saya jadi ben wong ngurus. Mulane ana kiai sing politik kados Mbah Mun, Mbah Sim Asari ki monggo, sing kaya Mbah Fadl, Mbah Dimyati Pandeglang enggak politik yo monggo. Kabeh iku an ilmin apa? An ilmin, tidak nuruti nafsu. Karena banyak yang enggak politik tapi nuruti nafsu, mau ribet, mau repot. Tapi akhirnya politik dikuasai tiang-tiang fasik. Tapi kedukung kiai sing politik, kadang mereka ndak sekali berbahmun sing niate hadun. Kita ndak pernah. Ya sudah. Asal beliau orang alim, kita dukung an ilmin. Saya ulang lagi Pak. An ilmin. Ikhtar siasa, selam yaktarha, pokoknya sementing wong alim. Karena tadi kata riwayat saya pikir wala ya jalun nasu khairin mata bayan. Itu tabayan di situ dari kata baunun, bukan dari kata ibanah bayan. Paham ya? Apa? Nah, itu koyok sing masdare apa isim fa'ile ba'in apa? Ba'in. Paham ya? Jadi apa? Itu mirip ning bab tolak, paham ya? Apa? Ba'in maknane menjadi orang lain. Orang lain. Kulo niku matur nuwun banget. Dan itu aqrabu mujaddidin sing sanad dan ilmu. Karena tadi Mbah Mun berkali-kali nerangno ada di kitab beliau juga beliau sering ngendikan Ihya itu sekarang abad 6, berarti tahun 600. Juga ono sing wani nyarai, saking keramat Imam Ghazali ora ono sing wani nyarai. Selain ya wis gedhi 4 juz. Takrib kan sakmene, gak ono. Sakmene iku wis takrib wis sarah Fathul Qorib. Sing takrib wis. Wong kan gak ono. Lah ya takrib cilik iku wis sarah. Paham ya? Takrib wis cilik. Fathul Qorib maksudnya. Iku wis sarah. Apa? Sarah. Ini sebab bayangno matane. Sing kagungane habis sinten? Sujak. Cilik sama. Lah iki wis 4 juz karangane wong Hujatul Islam sing wani sapa? Populer, napa? Populer. Sampai tahun 1300 wonten ulama min itrofi Rasulillah alim alama. Ini Sayyid Muhammad. Ini Muhammad namanya Muhammad bin Husain. Muhammad itu asline Muhammad. Muhammad bin Muhammad al-Husain. Ini Muhammad. Dia terus nyarai Ihya. Iku wae kepeksa perkara naskah Ihya itu wis bulet. Kemudian naskah itu kan enggak ada apa. Nyun sewu enggak ada fotokopi, enggak ada percetakan. Jadi misalnya sing ditulis Badrun beda mek ditulis Munah, Munah beda mek sing ditulis Salam. Lan naskah dhisik yo kuwaco tenan. Lha wong kitab takrib ora sak uplik. Iku wae sarah sing aran Fathul Qorib kakuati. Wa fi nusotin kadza, wa fi nusotin kan. Kitab mereka mau. Misalnya habis ujak ngarang, ayo turun tulis. Munah ayo tulis. Assalam. Bareng beda-beda. Ana sing alim
kepinteran niku yo rawan ngrubah. Goblok ya rawan rubah, lali ya rawan rubah, ngelamun ya rawan rubah. Wis padha kabeh manusa kan ora ono sing bener. Jadi sudah akhirnya wafi nuskotin. Lah kadang nusko itu bahkan ngilangi sak bab. Kadang malah beda bab takdim wa takhir. Jadi misalnya bab tayamum, wafi nuskotin ditulis bar wudu, wafi nuskotin. Ya perkarane mau. Bareng wis nang kamar mau duwe mau jare piye fil asah krungu ku fi sahih sing kowe mbok tulis fil asah sing tak tulis ya bulat kan bayangkan kalau itu terjadi di kitab yang patang juz pinten patang juz kulon gak ada ihya era modern niku wonten nak sekawan napa gangsal cetakan Toha Putra cetakan DKI cetakan beda-beda dan mulai rasane iki napa rasane Monggo wau kula sinau iku binaksin fataha. Sing sitok binaksin fa innaha. Tak teliti padha masuk akal ya gimana? Kenapa ada orang mencintai orang lain? Mencintai orang lain itu karena seseorang yang mencintai ingin menyempurnakan kekurangannya. Berarti binaksin fataha. Dari kata apa? Kamalia. Sing kitab iku binaksin fa innaha. Nah, kalimat fa innaha itu seakan-akan ya benar. Mergo fa innal kamaliyah matlubah. Macam-macam. Sisi tok. Ya fataha fa innaha nek ditulis ke hamzah agak ketara. Fa alif ta nun fataha. Sisi tok. Ora tak tapi nun. Akhire macane fa innaha. Misalnya utek pas-pasan. Iya karepe. Bareng dicek teng Sarah ya dia taunya ya dua naskah tadi. Apa? Dua naskah. Ini apa ya kemungkinan bener Rasulullah enggak mungkin. Mulane kanjeng Nabi nyuwun dawuh nganti dawuh ning pangeran mboten mungkin. Qiraah setunggal mboten mungkin. Sampai ya Muhammad saiki wayahe Quran ku final. Kowe tak kei wahyu wacana ning umat. Pertama yang dilakukan Nabi apa? Saya masih ingat hadis apa? As'alullaha mu'afatah. Ya Allah saya minta ampun sekali. Ya, dari apa? Ya Allah saya minta ampun sekali ini tidak mungkin. Inna ummati la tutiku dzalik itu tidak mungkin. Jibril karena pas itu hanya tahu satu standar, dia enggak berani bilang iya kan? Mengiyakan permintaan Rasulullah. Akhirnya konsultasi dengan pangeran. Nabi nangis an ahwin ala ummati hawin ala ummati. Ketika akhirnya terus Rasulullah ngendikan, ya Jibril katakan kepada Muhammad dia tak beri hak baca sampai 7 bahasa. Ya tapi tentu ini sunatan mutaba'ah ya, kalau tidak ahlinya enggak boleh selonang ya karena butuh riwayat. Tapi itu mungkin sekali seperti itu. Kalau tidak mungkin gimana? Contoh gampang gini. Saya berkali-kali bilang. Orang-orang Quran itu nyon sewu kan rata-rata memang tidak alim, fanatik riwayat. Apa? Fanatik. Sehingga saya ngaji di Kudus, ngaji di mana-mana sama bapak, sama kajen ya beberapa guru saya ketemu. Itu ya enggak fanatik. Dia fanatik riwayat saja, memang aturannya seperti itu. Seorang lagi memang aturannya seperti itu. Sehingga mereka baca ya dengan PD-nya dan alat namatin wahid, alat tariqatin wahidah bacanya lasta alaihim bimukhaitir bisot apa? Bisot. Tapi masalahnya secara lugat itu masalah besar. Fa inna saytara fil lughatil arab maknane atau liyah kekuasaan itu pasti bisin. Pasti apa? Bisin. Dari Imam Hasim bukan enggak tahu. Yang maknanya kekuasaan itu dengan sin, bukan dengan sos. Dia tahu nak lughat Arab sing maknane saytara kekuasaan itu bisin, bukan bisos. Tapi Imam Hasim enggak iso mungkiri riwayat, dia dengarnya dari guru itu sos. Akhirnya apa? Dia punya murid alim ahli rasam namanya Hafiz. Disuruh nulis pakai sos, tapi disuruh ngasih sin. Coba pangilane. Karena umpama tenan sos, itu wong Arab ya janggal. Mahada ya Muhammad maknane piye? Mergo wong Arab roe makna kekuasaan iku sin. Tapi sebagian lughat roe malah memang sos. Jadi fa inna lughata hujal tukhalifu lughata Quraisy wa lughata Quraisy tukhalifu lughata Bani Tamim. Kabeh umat Kanjeng Nabi dari awal inna ummati la tutiku dzalik. Sing contoh gampang ya bi musaitir yabsutu.
wa zadakum fil khalqi basta. Wong ora kabeh sing maknane jembar iku bisin. Wong karuan ya susu rizqa ya bisin. Ya tapi mbok piye ceritane Quran dhisik iku? Tulisan nganggo sok. Basta. Tapi dikai sin. Nah terus kowe misale kreatif. Lah padha-padha diwaca sin tulis sin wae. Kowe wong geblek kecangkeman. Apal Quran ora cangkem elek. Mau perkara kowe ora maknane jembar iku. Sin terus kowe misale komentar ngapal Quran ora. Wah itu cara sorot sih. Mangsa mau Quran sorot tapi. Artinya apa? Memang enggak mungkin satu bacaan. Makanya terus Allah membolehkan umatnya Nabi baca dengan varian-varian. Tapi tentu riwayat orang tentu riwayat. Akhirnya sudah. Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim sampai ihdinas siratal mustaqim. Karena memang sat itu tidak setua sin dalam bahasa sirat. Jadi lafaz sirat yang terkenal sekarang pakai sot. Ya saya ulang lagi, lafaz sirat yang terkenal sekarang pakai sot ternyata lebih tua dulu pakai sin. Apa mana lafaz basta wis karuan ketara jek sin. Wong kowe nak nulis bahasa atau ya sutu baston bisa toh ini maknane apa? Sin. Tapi ternyata orang Arab ya melakukan perubahan. Jadi akhirnya Rasulullah tahu betul itu. Makanya pertama beliau disuruh Allah mengajarkan Quran. Permohonan pertama apa? Ya Allah, saya maaf sekali. Jangan pakai satu standar. Tolong saya diberi beberapa standar. Ya sudah seperti itu. Ya karena tidak mungkin. Ya, makanya terus ya tentu itu gitu. Khusus Quran kita hati-hati. Ini hadis bodoh. Pulau bolak-balik ngecek Bukhari. Kurang apa terkenal Imam Bukhari dari hafalannya kuat, orang yang enggak pernah keliru dalam hafalan. Ternyata satu bab itu dia meriwayatkan ya banyak bil makna. Napa banyak bil makna. Kalau misalnya tak hafalna misalnya inna wa ta'ala idza ahabba fulanan nada Jibril wa qala inna wa ahabba fulanan fa ahibbahu fanada Jibril bisama inna wa ahabba fulanan fa ahibbahu. Pertama itu inna wa ta'ala idza ahabba fulanan nada Jibril. Tapi guri-guri enggak inna wa ta'ala idza ahabba fulalan qala ya Jibril nadi man fis sama kada wa kada. Itu kuwen timuna. Terus sing sitok fayu daulul qabul fil ardi sitok pakai wa wayu daulul qabul fil ardi. Sing sitok wah pokoknya akhirnya ya beda-beda satu bab satu tema apa? Satu bab satu tema. Lalu lucunya Imam Bukhari itu ya rada parah nek saking fanatik riwayat. Nak gurune salah iku dekne mau ngrubah. Perkarane aku riwayat gak oleh dong ngrubah. Dadi nak gurune salah ya ditirokno salah. Iya malah para menulis dari Fathul Bari Imam Bukhari wong aneh. Maksudnya wong aneh wong hebat justru mergo nak dekne genti gak oleh riwayat kok diganti. Riwayat kok diganti. Jadi nak misalnya gurune salah dalam melafadzkan apa, ya tetap diwaca sesuai salah. Ya tentu salah dalam lugat ya bukan salah dalam apa? Substansi apa? Banyak itu. Nah itu kan mirip Imam Asim tadi. Dia tahu kalau basta itu pakai sin. Tapi dia pas ngaji mbek gurune ditulis sok. Gurune ngekeki sin cilik. Ya ada tanya. Nah ngan saiki gara ono wong takok. Mbah, macane napa? Sin jeng basta. Kowe nek ana sot dikeki sin macane sin. Ora tulisan tulis sin cangkemmu. Wis ngono iku kudu dituthuk ora usah diterangno. Murid ngono iku kudu dituthuk ngono wae. Paham ya apa? Kudu dituthuk ngono wae. Serapal Quran gak lanya, bisane takok ikhlas ora apa-apa, takok gugat. Apa? Takok gugat. Makanya akhirnya bahkan lafaz yang sudah ditulis itu tidak mengikat bagi orang yang berkeyakinan bacanya tidak seperti itu. Karena dia malah agak dibunderi itu lafaz ana tulisane tapi dianggap tidak mengikat. Misalnya Ibnu Katsir nak maca ya fasal. Akhirnya dia nak tulisannya alif dibunderi dia macane fasal. Karena Imam Asim macane alif ning gone iku minangka hamzah. Kan dhisik romono hamzah. Akhirnya dia maca fasal napa? Fasal. Tulisannya ya padha, Pak Sin Lam. Ibnu Katsir maca fasal. Imam Asim maca fasal. Akhirnya tulisan ning qiraah tu Asim aneh. Wong tulisane mau fa sin lam diwaca fasal. Akhirnya ditambahi hamzah durunge lam. Tapi cara nahwu kan aneh. Wong hamzah fathah kok gak ono adae alif, apa? Gak ono adae. Mestine nak fasal kan ono adae alif. Tapi nak kowe nambahi ada alif kriminal. Kriminale mergo Rasul Utsmani gak ada alif. Lan Ibnu Katsir maca fasal. Ora fasal tapi fasal. Ya ternyata betul.
dalam bahasa Arab itu fi'il amar orang Arab kadang bilang is'al, kadang bilang sal. Paham ya? Orang Arab kan kadang bilang apa? Is'al, kadang bilang sal. Maknanya sama-sama tanya. Sudah kalau ditambah fa kan sih tak muni fasal, sini tak emocane fasal. Ya sudah seperti itu. Akhirnya terus riwayat sunnatun mutasal qiraah sunnatun mutasal. Akhirnya ya sudah. Dan benar secara lughat karena memang lughat Arab ada yang baca sal, ada yang baca is'al. Ya sudah nanti kalau dikasih fa ya ada yang baca fasal, ada yang baca fasal. Ya tentu semuanya itu al-qiraah sunnatun. Makanya kula niku ora seneng nek wong kitab ngritik kira asal wae mboten. Kowe ora rasane dadi wong sing neliti. Waktu kula ora rasane dadi wong neliti. Kula niku di keluarga Quran, kula juga ada guru-guru alim kita. Kula mboten nate ngritik karena ya tadi. Kula cek eling wonten yang niku pincang. Ora terima pincang apa? Ora iso mlaku nganti ngisot jempor terus Jawa. Jempor. Kalau si alit tidak seman bapak yang di Lubang Putih di Surabaya. Dia kalau tak Hasan kan. Kalau dari ngaji Quran gitu. Ini bapak Rian nggak alami gitu nanti ngatur-ngatur kalau. Nggak alami. Itu bapak itu seneng pol jadi yang. Kalau yo ngawak itu ngono kok cek koper sap. Besok yang ini. Bapak itu konco ikhlas. Nanti kalau niku ikhlas itu ya baru kayak bapak. Bapak di konco sini Mbah Mat. Mbah Mat itu ya umuran ya bapak tiang las. Tulangane Kak Mat. Umur dindi kok kantong. Ora tau di duwe. Nanti kapundhut ya rapati di duwe. Sowan terus niku ya. Bapak. Ala Kak Nur anggere urip iso ngentut wis apik. Tadi-tadi urip udah iso ngentut ngono saya tak yo iso ngentut. Lah kok iso Kak Mat bapak nang undang ya Kak. Orang iso ngentut ya operasi kok. Jadi lo ketemu ikhlas-ikhlas ya Allah. Wis tampil target kan. Gak tau dicita-cita Kak. Dhisik jek enom iki kepengin ada cita-cita dadi wong sugih. Kok tuwa ora. Lah kenapa? Ya ngapain mati ya cita-cita. Jadi ngapain mati ya kok. Ya jadi kenapa ada naskah wa finusot ini kata wakaya karena ya memang tadi bahasa Arab itu memang resikonya seperti itu. Makanya kitab takrib sing cilik wa finusotin karena kamu enggak kebayang kan. Ya tadi enggak kebayang misalnya saya baca apa wara itu dzalika fi bisatihi. Bisa. Apa mau ngomong mesin apa sok? Paham ya? Ya sudah. Wara itu dzalika benunatan kubro. Benunah apa benunah? Pada mungkin ya Master Fulah ya terkenal loh. Terkenal. Mana kok dilalah ya santri sarang, misalnya santri Lirboyo dia. Nak mau dilalah apa dalalah. Mesti beda-beda. Beda-beda. Engkau mencari gurunya lah beda-beda. Mana semua dilalah, dalalah. Mana nasibnya tatimatun malah bantah-bantah. Tatimatun. Oh ora titimatun. Dari siapa? Yakin jawab pas guruku mau tak tulis. Yang dari situ. Soalnya gurumu salah. Loh kok ngono gak terima. Ono semua titimatun, ono semua tatimatun. Ya karena memang bahasa Arab itu bisa tatmimatun, bisa istilah, taf'alan, tif'alan. Ya kowe iso jawab kan tak terang, no. Cara ora kan betul geger. Nah kula kan pancen roh pancen nak fa'ala ya fa'alu taf'alan, tif'alan. Wong Arab ya padha dene nggih master sakmono lagi ya, Pak. Nah ya misalnya seperti itu. Jadi Nabi tahu betul kalau itu tidak mungkin. Makanya pertama diminta baca satu Quran. Nabi ngendikan apa ya Allah kula nyuwun sanget si sepuro. Maksudnya Nabi kan sadar kalau minta itu tidak baik. Kalau minta itu tidak baik. Urung-urung kok wis njaluk permo. Nah makanya beliau memulai as'alu wa la mu'afat asa minta diampuni sekali. Inna ummati la tutiqu dzalik. Itu enggak mungkin umatku baca seperti itu. Napa baca seperti itu. Terus Jibril konsultasi sama Allah terus dibolehkan ada apa? Sabta. Ngomong Quran sabai kadang rapati roh sejarah ya mau angger muni unziral Quran ala sabati akhrufin. Sebetulnya itu amrun arif, suatu yang baru karena lewat nego, apa? Lewat nego. Enggak langsung, tapi lewat apa? Lewat. Ya, karena tadi apa? Suku Hudel
sama suku Banu Tamim sama suku Quraisy itu seleranya beda. Jadi ya sudah ngomong itu beda. Makanya Imam Muhni itu sudah cerita sampai Nabi tahu jagungan mbek wong sing ora wong Quraisy sing pinggire ra paham. Niku masyhur. Iku ada satu lugat sing al digeti am. Nabi ngendikan laisa minim birin am siamun fim safar. Jadi Nabi sedang jagungan sama satu suku yang kalau bilang al itu am, apa? Kalau bilang al itu am. Coba. Kan enggak kebayang cara kowe. Wong al jadi am, tapi Nabi ternyata bisa dialek sama masyarakat yang kalau al itu jadi am. Ya. Dari sahabat sing Quraisy pikirnya apa? Maksudnya tak mau maksudnya itu. Tapi mengulang dengan bahasa Arab Quraisy laisa minal birri asyamu fis safar. Tapi Nabi pas jagungan aja enak wae. Dadi koyo kiai iso ngomong Madura. Dia mau ngomong Madura sama mbek Madura terus jare wong Solo. Gak tukaran mbek sinten iki. Wong Solo lagi nyimpulake tukaran kalian sinten. Paham? Mergo roe kan adane tok. Makane takokane tukaran kalian sinten. Tapi walian wong Madura roh kiai jagoan mbek wong Jogja. Ya kok mesra. Kok ora paham. Padha. Gak paham. Ya bayangkan Kanjeng Nabi dari sekian suku apa? Sekian suku sak jazirah. Padahal wong ditakdir wa ma arsalna min rasulin illa bilisanikum. Mun kula terusna. Mane dewe saya video apa. La ya zalimna suku khairin ma tabaya. Mane jemben ngoten. Sampai nang kampung ora usah niru kula terus dadi makmum ora usah wis dadi imam Prabu. Anut. Ya kan ada juga. Karena kalau di masyarakat kan masyarakatnya benar-benar nyuwun sewu sebagian enggak layak imam tenan. Ya jadi wis imam ya. Ya tapi tadi ya kudu ono kiai sing ngrang imam. Iku iling-iling kan sallu khalfa kulli bardin wa walau qala abini nafsaki. Wes saiki awakmu iku pisahno dhewe. Faqalat abantu. Ya wis aku saiki dadi wong liya. Ya jadi Zaud muni apa abi ni nafsaki wis awakmu liyakno ka aku. Faqalat abantu. Ya wis aku tak liyakno. Lafaz tak liyakno itu kan enggak jelas. Enggak jelas itu tolak apa fase. Paham ya? Wa nawaya lan niat sapa Zaud lan Zaujah niat ing tolak ya waqa'a wa illa fala. Karena tadi lafaz abi ini kan enggak sorry tolak apa? Enggak sorry tolak. Walau qala taliki jelas sing lanang muni taliki. Karena kalimatnya toliki khitabun li zaujah berarti maksudnya tafwid apa? Tafwid. Ya kalau dari awal ngomong tolak tu kan karuan tolak. Ini enggak masih tafwid toliki. Kowe megato sira ning awakmu faqarat abantu. Jadi ora kalau muni tolak tu kan berarti jawab kan cara kaidah ning asbah kan al jawab as-su'al mu'adul lil jawab. Paham ya? Soal dan jawab itu harus serasi. Tapi ini enggak serasi. Wong toliki tapi jawabnya abantu. Paham apa? Abantu. Toliki wis awakmu pegat. Terus dari sing wedok, "Ya aku wong liya." Ini kan enggak sambung ya cara Jawa misalnya kowe ngomong wis awakmu pegat dhewe. "Ya Mas, aku wong liya." Tetap kan enggak sambung antara apa? Pertanyaan sama jawaban. Wa nawat lan niat sapa zaujah. Atau kalimatnya gini dari si Zaud. Abi ini wis awakmu liyakno. Wa nawalan niat sapa Zaud ing tolak dengan kalimat abi ini, paham ya? Jadi Zaud muni apa? Abi ini, kowe liyakno awakmu. Zaud niate tolak. Faqalat mongko ngucap sapa Zaujah tolak tu. Jadi Zaud wis muni abi ini niate tolak. Delalah Zaujah ya jawab tolak tu. Ya waqa'a mongko tumiba apa tolak. Karuan kan antara keinginan Zaud dan lafaz Zaujah. Kan Zaud muni abi ini kan kinayah diniatkan saja menjadi tolak. Tapi masalahnya kan dia baru tafwid apa? Baru tafwid. Nah lala jawab sing wedok muni tolak tuh ya wis kebenaran mesti waqaat tolak. Ya saya ulang lagi ya. Kan sing lanang muni abi ini kan kinayah tut tolak. Dan tentu menjadi tolak karena ada wanawa. Paham ya? Kalau kinayah biniat kan menjadi tolak. Tapi masalahnya kan tafwid apa? Tafwid. Nah wis tafwid lala sing wedok muni tolak tu, ya sudah waqa'a mongko tumiba apa? Tolak. Karena sudah sesuai semua apa? Sesuai semua. Walau kala umpama ngucap sapa Zaud toliki, awakmu pegat. Wana walan niat sapa Zaud salasan ing tolak telu. Paham ya? Nggih.
Faqalat mongko ngucap sapa zaujah talaqtu. Megat awakku dhewe. Wa nawat lan niat sapa zaujah hunna ing salas. Namun hunna ing salas sifat salasun mongko telu. Jadi gampangane ada satu dialek sing wis dadi pemahaman pas tukaran itu bahwa inginnya itu baik. Ya tentu. Saya coba yang kok roh Gus nak itu baik kan ya tentu sesuatu ada peristiwa apa? Ada peristiwa. Ada peristiwa. Ana peristiwa sehingga jauh-jauh wis krungu-krungu. Nah, sing jahit itu duwe niat megat secara apa? Bain. Paham ya? Megat secara apa? Bain. Jenenge wong kan ana peristiwane lah. Misale sing wedok anti digondol lanangan ngalor ngidul terus sing lanang wis bener-bener tersinggung kan sekali aku ketemu orang arah tak pegat biasa misalnya kan wis dadi konsensus pemahaman arahnya ke bain sehingga senajan to kalimatnya mutaliki tapi niatnya salah. Bang, sing wedok ya ngerti nek arahe sing lanang kepengin megat ekstrim sing wedok ya seneng pisan atau tanangan anyar timbang lanangan ngene iki misalnya kan padha dene gamane padha dene apa padha dene sehingga ketika sing lanang arahe kebain sing wedok ya niat bain pisan ben seru apa seru gamane ben apa seru ya sudah ya fasalasun monggo dadine ya seru apa ya jadi ya karena tadi ana asal usul ya apa asal usul jadi waloko la taliki wa nawasalasan faqala talaqtu wa nawat guna dia juga niat telu ya fasa wa illa kok lamun ora tanwi salasan ya fawasidatun eval waqi' itu wasidatun fil asra ya karena tadi enggak ada niat terus saiki walian walau kala lamun ngucap sapa wong ngene taliki salasan wis awakmu pegat dhewe telu menisan ben pas apa fawah hadat mongko megat sitok sapa mar'ah taliki salasan terus mendingan gak sitok ae tak nyang oke berarti ya jadi sih gitu aksahu to waliane ngene sing wedok iku muang klepol mek sing lanang terus sing lanang muni taliki wahidatan awakmu pegat sitok wae ya gak mas telu wae menisan ya tetap jadi sitok mereka sing ndek hak megat kan sing lanang mau ngeki otoritas sitok tapi sing wedok mangkel menisan mas telu ya iku awak sahu berarti gini ya yang pertama walau kola salasan berarti toliki nafsaki salasan terus sing wedok muni tolak tu wahidatan apa atau walian sing lanang muni toliki wahidatan terus sing wedok gak mas menisan telu nah itu tetap jatuh sitok paham ya kenapa kok jatuh sitok ketika perintah itu 3 dan tafwid masalahnya kan ada tafwid ya perintahnya sing lanang kan awake kon megat telu tapi kan tafwid ternyata yang ditafwidi yaitu dalam konteks ini zaujah hanya satu ya tentu jadi satu kan karena terserah sing wedok milih sitok ya tentu jadi kedua karena tolak itu hakku zauji ya kedua karena tolak itu hakku zauji dan zauj bilang awakmu pegat sitok berarti yang diberikan otoritas kan sitok sing wedok muangkel telu wae mas ya tentu jadi satu karena sing loro iku kok sapa kok sesuk loro iku kok sapa wong dikai otoritas satu paham ya jadi fikih wasine rasional gampang kok kitab diwaca aku dadi gampang lane gak usah sinaoni dhewe kesuwen malah bulet to rujuk-rujuk nang ndi ane wong yo kula nu mboten sombong riyen Mbah Mun Mbah Siberi sering dawuh syarat ngalim iki syaihin fattafin tetap harus melibatkan apa wong kitab gampangnya kula nu wis kecelok wong alim niku setiap saat ngaji Mbah Mun sekarang saya ngaji Mbah Mun atau istifadah dari Mbah Mun aja mendapat ilmu yang luar biasa padahal kadang kalimatnya yang sudah saya pahami karena tadi guru itu ada barokahnya tapi guru itu tetap luar sekarang enggak apalagi dulu sekarang ketika Yai melafadzkan kalimat apa yang sebetulnya sudah biasa saya pahami itu aja saya mendapat asrar yang luar biasa karena barokahnya itu nah dia harus bisa fatta Imam Ghazali itu ngaji Imam Haruman sudah alim alamah buaran ketemu Imam Haruman koyok terus asap ya karena tadi keramatnya Imam Haruman ya karena tadi beda jadi orang kampus-kampus itu senengannya textbook maca buku gak gendeng guru yang menungso dek ini yang menungso yang rami jadi sarap tau orang itu rada dipikir bodoh menungso ya repot apa repot guru itu penting makanya syaratnya alim itu siji bisa infakta yang bisa membuka karena tadi pola-polanya kitab punya gampang makanya baca Minhajul Thalibin baca mungkin yang benar kayak saya itu perkodia itu berhenti nanti kelihatan mudah kayak tadi walau kola salasan fawakat
suami ini kan pemilik tolak, tapi salah kadung dipasrahno wong liya. Nek pasrahno liya kan terserah sing dipasrahi. Lauqala min awalil amri pakai tolak tentu waqa'a salasan. Wong tolak itu milik dia bilang tolak tuki, salasan kan jadi salasan. Salahe dekne pakai tafwid apa? Pakai tafwid. Dek, kalau gatanku tak pasrahno kowe tak kei otoritas megat awakmu telu. Berarti kan dipasrahno, ternyata sing dirasani ra gelem milih sitok. Ya tentu yang jadi sitok. Paham ya? Atau yang kedua, dek awakmu pegat apa pegat siji apa pegat siji sing wedok sangem mangkele mbek sing lanang berhubung dikai pasrah meni telu Mas siji gak seru apa ya tentu tetap waqaat wa khidatan karena wong ra melok duwe hak dipasrahi siji kok mek telu lha mek sapa kan tolak hakus lah ya umpama kowe sinau ngono kan yo terus paham kitab kan gak perlu eskal orang tulisannya gak eskal terus leren apa tutup ngono ae. Terus kitab ngene iki kowe roh maknane lah iku tetep ora paham. Iki kan lafate maknane gampang kabeh. Lho maknane kan gampang kabeh kan gak ono lafatane. Kecuali ono lafat sarmadan sing aneh kan gak ono. Cuma supaya ndak aneh konstruksi fikih kamu harus normal. Iki kan lafate ora ono sing aneh. Nawa adatan kira maknane, salasan kira maknane, wahadat kira maknane. Tapi kamu harus punya konstruksi fikih sing mapan. Lah misalnya maknane gampang kowe ora konstruksi fikih kan tempra paham, enggak buku matematika. Bahasa Indonesia buku matematika, ki maca kan tempra paham. Utekku ora ono matematikane. Macane paham. Jika ada min ketemu min maka gini, jika desimal ketemu. Macane paham lancar, tapi apa? Opo. Ngene kula nate tak keliti tiyang Jogja. Terus masa orang Arab tuh enggak paham Quran. Padahal orang Arab kan bahasa Arab, masa enggak paham Quran? Ya kok kowe maca buku matematika ini. Iya, matematika kan bahasa Indonesia. Dia paham. Lah kan nak paham tak colongno buku pribon dukun. Waca nak paham. Senajan to basa Jawa. Tapi kan gak kula sering maca. Kula duwe buku-buku pribon, buku buyut. Apa wae. Temur jinten dicampur apa. Apa iku terus apa sing kuwait itu putra wali. Lah kan aku dukun tak silai buku aku. Iku ya basa Jawa, tapi wong Jawa ora. Nah, wong Jawa ya ono cara kok ndak iso. Toto sawo ora monggo bodho. Dari wong Jawa kok ora paham apa? Jawa. Wan kalau terus nafas kuwi. Maro bilisanina imin tolakon. Misale maro ka ucap bilisanina imin kelan desane wong turu apa tolakon tolak lawa mongko ora ono gunane mergo ora akil utawa ora mukallaf. Misale ge melindur muni apa? Tolak tuki. Tapi walau sabaka lamun keterucut apa lisanun desal ditolakin lafat tolak. Bila kosden kelan tampun jarak lawa mongko ora ana gunane apa sabkul lisan. Jadi jelas ning tolak sabkul lisan itu juga tidak terjadi. Misalnya kita delok sinetron pas filmnya itu sinetron itu pas tukaran suami istri. Aku masuk terus pas bojomu mlebu. Oh tak pegat. Iki spontan mergo nirakno sinetron mungkin. Lah pas bojomu masuk berarti apa terbawa suasana terus kita lafut bilafdit tolak tapi bener-bener sabkul lisan ini jelas ya walau sabaqal lisanun bitolakin bila qasdin lato. Jadi ini mematahkan teori yang sering diceritakan Imam Bajuri, kitab Bajuri kan tolak itu salah sejiduna jidun wa asluhuna jidun itu gak masukno sabkul lisan. Paham ya gak masukno sabkul lisan. Tapi nak hazal waqa'a napa? Hazal guyon. Tak pegat deh ya tak pegat dari bojomu. Yo Mas. Senajan to niate guyon niku tetep waqaat tolak. Mergo ning bab tolak ku wa hazlun najidun guyone wis dadi tenang. Tapi ternyata kitab iki luwih longgar apa nak sabkul lisan murni apa? Sabkul lisan bila qasdin wala. Cuma bagi hakim ini masalah itu kan lago indawah. Sekarang bagi hakim walai sadaku lan ora dibenerno sapa zaud doira dalam doira ila biqorinatin kecuali kelan korina. Ketika ana wong muni tolak tuki, kemudian ditanya hakim, betul enggak kamu niat talak? Dia bilang sabkul lisan, maka hakim tidak boleh mempercayai kecuali ada korina misalnya selama ini ternyata mesra-mesra wae. Bojone ya kaget. Cucu dipegat piye to? Mungkin dibar kelon kok dipegat. Terus bariku ya bar guyon gojok-gojokan. Kan itu kan korena kalau lafaz tadi sabkul lisan. Nah misalnya bar nenengan 3 wulan, bareng muni tolak tuki, sabkul lisan Pak
Sing ngatur sapa? Wong bar bisa ranjang bulanan bareng menito lagu ki menapa? Nah ya makanya la yusaddaku dhahiran illa biqori. Walau kana umpama ana apa ismuha jenenge cawe dok tolikon. Pakola ya toliku, apa so dan tidak lamsut lak. Ya kok ora pegawean. Jenenge ana sri ra kenal apa jeneng kok. Tolikon. Sono yo nganggur ono bakat. Waktu gale ana jenenge urip ya sampean amati bingung. Wong jenenge urip, sakake sing umumno anak mati yo. Pak urip mati. Ana wis kalau Pak urip mati. Lah kok iso, Pak? Gale kancaku, ana ben ada anak Gus tak jenakno Agus. Lah piye aku mangkel ning pondok ra diceluk Gus. Lah ben aku ra kiai, ben wong mesti nyeluk Gus. Aku dikonco anake cita-cita jenakno Agus. Mergo dekne mangkel ning pondok ra diundang Gus. Dene sebenarnya anake pecinaan Agus. Tok serana tambahane. Nek ana tambahane kok diceluk tambahane. Wah, akhirnya sak pondok saiki ngundang Gus. Kira ana sing salah paham. Wah, kiai gedhe ngundang Gus, berarti anak kiai gedhe. Dal jenenge. Trik jadi Gus tanpa modal, paham. Nah, di mangan am bidang Gus ngenteni kowe dadi kiai kan ra mesti yo. Kerepotan apa? Kerepotan. Ya, gimana ada anak jenakno. Ojo tambahi. Wa kadza in atlaqo. Lamun mutlakna song lasa walau wa ing kana lamun ana apa ismuha tariqan au taliban. Ajane jenenge bener taliban. Faqala ya taliq. Wa qala aradun nida. Faltafa moko dadi kepletoten apa al harfu huruf sedika. Mereka emang tariq, talib. Terus kowe keterusut meni talik. Kowe di bojo jenenge tariq, oh? Talik. Nggak berhubung kesusu bapak oleh ngundang tolik kok. Soalnya kono. Oh iya menurut dibaca. Ya, bareng muni ya tolik kurung salam. Salam hakim agam. Loh, kowe mbok pegat bojomu. Ora jenenge tolik pancen. Lah mau kok muni tolik? Apa? Iltafat al harfu apa? Kepleset apa? Sudah menjen lafati wangel. Wa qala artun nida fal tafal harfu siddiq apa? Siddiq. Ya bener. Walau khotoba lamun ngitopi sapa zauja ing zauja bitolakin kelawan tolak hazilan haliguyan awla iban to dolanan aw wa khalu ta zauj ku yazunu hanya sapa zauja ing zauja disangka ajnabiyatan ing wong liya yang kanat gambaran tahun sapa zauja fil matin ing dalam pertengahan aw angkah ha nikahno ha ing zauja lagu mariyat sapa walihu aw wakiluhu walam ya alam ora ngerti sapa zauj tetap waqaat miko apa tolak tetap waqaat miko apa tolak maka mau salah sunjidun najidun wa sunjidun najidun termasuk masalah tolak jadi ke guyon mbek bojomu guyon cek misalnya kita pegat ya mas pegat ra apa yo nah contoh guyon ya happy tetap waqaat nane hati-hati baru kene kurang penggawean tapi guyon kok urusan apa tolak. Walau lafadho iki sing aneh. Walau lafadho lamun nglafatno sapa ajamiyun wong ajam iki kelawan tolak. Tadi iki takbir iki cekeli ya wis tenan. Ngene rungokno namuna. Kowe kudu bayangno dadi santri, bayangno dadi wong awam. Pancen wong awam kuwi kan sering ketemu wong nasional misalnya kuliah jurusan fisika. Wis fisika wong Dayak. Nek cek wong Narukan, Sedan, Sarang kan krungu-krungu bahasa Arab. Wis jurusan fisika wong Dayak. Roh Islam iku ya ora pati roh. Rupanya jenenge bahasa Arab ora Arab blas. Jadi kira-kira iku cara kok mbok nekahno bahasa Arab angkah tu kawe ya muni amin amin. Ya muni antal jambus ya amin. Maka ini ada masalah yang jenis seperti ini, seorang lagi yang jenis seperti ini. Kok melafatkan lafat Arabiyah tolak dan dia sama sekali enggak tahu maknanya. Bukan enggak sekedar enggak tahu maknanya, arahnya saja enggak tahu. Itu maka tidak bisa dikatakan tolak. Itu coba yang daerah santri. Buku roh bolak-balik. Jadi mulane cara kula khutbah teng kota-kota iki sapike bahasa Indonesia, bahasa Arab nggo syarat rukun-rukune tok bahasa Arab. Karena bagi mereka tuh enggak paham sama sekali. Nak sing aran kitab kan bayangno cek apik. Lah nak bahasa Arab khutbah wong ra paham piye, dari kitab-kitab ora apa-apa, tetep ngerti nak ngomong apik kan ngono tok. Ada tunggal ya. Mulane bener koyo tanam-tanam kadang turu. Kandhani kok turu. Paling kesimpulane ngongkon apik ninggal elek. Lah ngono kan akeh tunggal. Kabeh khutbah kesimpulane ya mung sitoki ngongkon apik ninggal elek. Maksud sing berapi-api sing ambek ngantuk kesimpulane tetep ngongkon apik ninggal elek. Saiki misale wong ora roh tenan. Kuwi bolak-balik. Ketemu pakar-pakar ya wis dokter apa jurusane fisika wong Dayak.
sekolah ning Jogja, manggone ning kos-kosan. Iya nak manggon pondok, manggone ning kan enggak pernah dengar sing jenenge bahasa Arab. Wis ngerti, wis parah tenan. Saiki misale ngene iki terjadi misale. Walau lafadha lamun nglafatno sapa ajamiyun wong ajam. Bihi bitolak. Oleh nglafatno bil arabiyati kelawan bahasa Arab. Walam ya'rif lan ora ngerti sapa wong ajam maknahu ing maknane tolak sing bilafdil arabiyah apa? Sing bilafdil tetep lam yakok. Kula setuju ini apa? Tetep ora tumiba apa tolak. Saiki bayangno, misale ngene, kok wong awam-awam ya. Zaid kok takoki. Mas Zaid, bojo mbok talak. Yo tak talak. Paham dene? Tak ketika diredaksikan mbok talak pakai T L A K apa? Bojomu mbok talak. Kira-kira paham gak dene? Paham. Oh iya. Tapi nek kowe nganggo kol-kolah, bojomu mbok tolak. Kan mat ari disukun. Lho iya kan macane kudu kan ari disukun ana mat ketemu qaf. Yo. Mas, bojomu mbok tolak. Terus dene. Piye kira-kira itu? Kan gak paham. Bareng gak paham terus dekne nirokno. Ketemu bojone. Dik, kowe iku tolak. Paham ya? Dik, kowe iku apa? Oh, kowe tok kurang fase, Dron. Apa? Sing fase apa? Apa? Tolak. Bojone gak paham. Semne amin. Iki jelas ya. Jelas tak bira apa walau lafadhu ajamiyun bihi abitolak bil arabiyah walam ya'rif maknahu lam yakok. Cara aku ora sekedar gak ro maknane. Arahe ora roh kalimat iki tentang apa we? Ora roh. Lho beda nek nikah namun. Nikah iku wong gampang paham lho. Meskipun diwaca nikah, ijek paham apa? Nek nikah kawin iku jek roh. Tolak itu ya jelas ya, jadi eling-eling iki tak bire ya. Jadi walau lafadhu ajamiyun bil arabiyah walam ya'rif maknahu lam yakok. Wakila inna wa maknaha waqa'a tapi wakila sembrono fil sembrono karwana roh kok niat maknane. Aneh-aneh wis kili. Produk gloyor kiai iki. Wakila inna wa makna ora roh kok nyawa makna. Iya mana. Sembrono. Mulane bener Imam Rafi itu wis kila. Katanya, kayak kila apa? Katanya ada yang bilang gini, tapi apa? Katanya, hok yo wong suka ngarah. Aneh-aneh. Kok niat maknane iku ora roh. Ora enak iku jimat apa? Jimat. Wong desa-desa. Lan ning Jakarta tau ono kasus, ana kiai rondok mlete. Ini kisahnya saking kesuwen mlete sesuk konangan. Mergo seringe diundang wong terus ndekne mendonga wae. Kesuwen oleh donga rutin yang berdonga sak enake dhewe. Yo ngomong bahasa Arab ya wis. Wes ngomong bahasa Arab, paham saya itu wasbah tumbuh kono, selantal jamus bakor kono. Ngomong. Suatu saat ana perkembangan kampung kono ana anake sing mon. Nggak nerangno apa-apa. Kowe iku dipisoi mbek kiai iku. Nek ndomo akhire di PHK iku. Kadang ya saenake wong, kadang enggak ngregani wong kan. Iku kan padha kadang mubalek kan saenake dhewe. Ah wong desa iku tak pidatoni ngene wis seneng. Oh tak bodoni wis seneng. Dia cerita-cerita Israiliyat. Suatu saat ana santri alumni sarang ngerti nek Israiliyat itu kisah sing maghubah, apa? Kan iso masalah. Kenapa iso? Masalah. Ngono kan gak ngregani. Wong cara kula ngono gak ngregani. Wong ora oleh ngono sembrono. Gak oleh kangge mentang-mentang mubalek diterima publik terus nggo hadis maudhu utawa nggo kisah napa Israil. Ya kan gak ngregani wong. Wong desa tak kandhani meneh wis seneng itu kan. Cara kula gak barokah. Tetap kita ngomong mbek wong awam sekalipun pakai standar ilmiah sing diridani Allah mbek Rasul. Karena saat kita pidato itu hubungan kita dengan Allah dan Rasul, bukan dengan mereka, dengan Allah dan Rasul. Kalau ngaji mbek jenengan ngeten iki hubungan kula dengan Allah dan Rasul, nerangkan fikih itu penting, nerangkan tolak itu penting. Karena tolak dibakas pengira. Kula mboten penting hubungan mbek sampean. Nek hubungan sampean paham ta ora? Nek paham kan aku kan rugi. Mulang kowe berarti natijah rugi. Tapi sampe paham. Lah nek paham lah apa tak ulang. Nak nuruti hubungan mbek manusa kan dua-duanya rugi. Nak ora paham rugi, nak paham lah apa diulang. Kan bener Abu Nawas berkon pidato, kalian semua paham. Paham, wis ora usah tak pidatone wis paham. Akhire barang ngomong pinter. Ora paham. Mau aku ngomong mbek wong goblok. Oh akhirnya bingung iki piye ben kowe Abu Nawas gelem pidato. Wis ngene wae ono sing muni paham, ono sing muni ora. Akhirnya separo paham ora. Akhirnya Abu Nawas selesaikan khilaf Anda dulu.
Aku tak mulai ya. Intinya dia mergo ra iso pidato. Ra iso pidato, dia lucu, pinter tapi ra iso pidato. Akhirnya dia. Tapi dia terkenal pinter sehingga orang itu kepengen roh pidatone sini. Aku pinter. Apa kalian semua paham apa yang saya omong? Enggak. Aku ora gelem ngomong mbek wong ora paham. Akhirnya rembukan, wis muni paham. Paham. Aku paham lah, lha apa tak omong. Separuhan. Paham, boten. Jadi selesaikan konflik Anda dulu, saya tak pulang. Selesaikan konflik Anda dulu, saya tak pulang. Intinya agak sido pidato, napa? Wala ya kaulan ora tumiko apa talaku mukrohin tolake wong sing dipaksa. Fa ing doharat mongko lamun dadi pertela apa korina ikhtiarin. Korinah dekne ikhtiar. Dian uktiha. Gambar eta den paksa sapa wong ala solasin ing atase nolak telu. Fawahada mongko ngijekno sapa wong. Bojom pegat ping telu, nek ora tak bacok. Dekne men ya tak pegat sitok. Nah, berarti kan ada ikhtiarnya dia. Wong dikon telu kok milih sitok. Lah sitok itu kan pilihannya dia. Wong mukri ngongkon telu, pemaksanya bilang 3. Au sorihin utawa dipeksa ning megat sori. Au takliken to dipeksa megat nganggo sewot taklik. Tapi fakanna mongko milih gawe kinayah sapa mukroh. Au najaza utawa milih gawe tanjis sapa mukroh. Ya akhirnya ya waqa'at to tolak. Misalnya ngene ya. Aku sebagai mukrih ngomong ngene. Ya aku sebagai mukrih ngomong ngene ning salam. Lam, ngomong ning bojomu muni tolak tuki. Ayo, ngomong ning bojomu muni tolak tuki. Terus sing salam muni, iya pokoknya bojoku wong liya. Berarti kan dari sorry menjadi kinayah. Karena ini menjadi kinayah ya sudah pakai standar hukum kinayah. Kalau dia meniati tolak ya jadi tolak. Karena kalau dikatakan faktor ikrah enggak sesuai dari sorry menjadi kinayah. Paham ya? Atau mukrihnya menyuruh taklek, apa? Menyuruh taklek. Kowe ngomong ini nih bojomu. Ya, si mukrih kata mukrih pemaksanya. Kowe ngomong ini nih bojomu. Sekali bojo tak pegat. Ya, sekali bojo tak pegat terus dari salam. Lah lha apa ngenteni bojo? Saiki tak pegat. Berarti kan dari taklek menjadi tanjis. Lah seperti ini kan berarti ana ikhtiar, apa? Ana ikhtiar. Berarti si mukrah punya ikhtiarnya sendiri. Nah, maka waqa'at tolak. Apa waqa'at tolak ini au ta'likin fakanna. Kon macane aja fakania apa? Fakanna maka bikin kinaya. Au nat jasa, apa? Bikin tanjis. Wes paham ya? Jadi apa? Kalau ada nau ikhtiarin dari mukroh, maka waqa'at tolak. Kayak mau misalnya, bojomu kok nak bojo pegat. Ora usah sok bojo saiki wae. Berarti kan dari taklek menjadi tanjis. Au ala tolak tu. Dipaksa kon muni tolak tu. Fasarroha. Terus dekne ganti lafaz sarroh tu. Au bil ukus to walian. Ayo bojo ngomongi muni sarroh tuki. Kowe malah muni tolak tuki. Berarti kan ada ikhtiar apa? Ada ikhtiar. Maka waqa'ah mongko tumiba apa? Tolak. Karena ada nau ikhtiarin apa? Nau ikhtiar. Pun titik. Lama syaratul ikrahi utai syarate ikrah kudratul mukrihi kudre wong sing meksa ala tahqiqi ma. Ing ngatasi mujudna perkara. Aja maknane nahqiqno kaya kitab wae no. Ala tahqiqi ma ing ngatasi mujudna perkara. Haddada kang neror sapa mukrih di iklan ma biuliatin kelan kekuasaan atau hulubin utawa menang. Wa adzul macane rafa wa adzul mukrahi lan apese wong sing dipeksa andafi sange nolak mukrih biar robin lan mlayu wa wirihi lan liyane harap wa dhannuhu lan nyongkone mukrah annahu sak temene mukrah inim tanah samun moh sapa mukrah hakka mongko mujudna sapa mukrih aja rujuk hu ing ma akrahu ing ma akrah ya gamane syarat keabsahan ikrah yang menjadi tolak tidak jatuh. Saya ulang lagi, syarat keabsahan ikrah menjadi tolak itu tidak jatuh. Mukrih itu mampu melakukan apa yang dia ancamkan dan mukrah lemah. Jadi misalnya ini, ono wong jimpor iso mlaku jimpor, terus maksa salam. Ayo lam bojom pegat, nek ora tak sadui. Terus salam muni, yo. Ya wong geblek, sing wong jimpor karang-arang iso nyadui, paham ya? Paham ya? Utawa ono wong picek ngongkon salam. Lam bojom pegat, nek ora tak pediliki. Picek kok ape. Mendelek aneh-aneh wae, no? Aneh. Nah, seperti ini kok salah melakukan tolak, maka waqo. Apa? Karena si mukrih tidak mungkin melakukan apa yang dia ancam. Engkaruan jimpor kok, awas kena ora megat bojomu tak sadui. Paham ya? Nah, mestine sing bener jawabe salam. Piye kowe nyadui aku? Nek aku nyadui kowe lho ya, mestine kan jawabe ngono. Malah ora, yo bojoku tak pegat, timbang sadui malah repot.
mlebu buku rekod wong bisa di wong jemplon. Paham ya? Jadi syaratnya tentu ada kemampuan mukrih merealisasikan atau mewujudkan apa yang diancamkan dan mukroh lemah. Apa mukroh? Lemah. Ya, paham ya? Jadi jelas. Tapi kalau semuanya baik-baik saja, kok dekne tetap tolak ya wakoat. Terus budi waya sululan hasil opo ikro bitafifin kan medeni bidor bin sajidin soalnya gitu waktu ya hasil di penjara awi itlafi malen untuk kowe nek megat bojomu inovamu tak obong terus dene wis go bensin wis pinggire Innova tapi kan emang donyamu wong kredit kok diobong misalnya terus kowe muni tolak tuki maka tidak wakoat tolak nah ini jelas tolak bil ikro apa tolak bil ikro wa nahya sebagai wakila syaratu dan syarat nomor koton sampai ancaman pembunuhan tapi kalau iki keliru lah ngosok syarat ikroh gak waku atola ku nak ancamannya pembunuhan tapi nak ngobong Innova ngobong omah ora apa-apa sembrono gitu ya sembrono kok oh sembrono Kang lah iya syaratnya ora waku atola kena ancamannya pembunuhan tapi nak ancamannya omah tak obong kok muni tolak tuh waku atola mergo ancamannya ora sampai pembunuhan sembrono gitu soalnya pecah urip tak kandani aneh-aneh apa-apa sebenarnya yang pertama bitafwifin bidurbin syadid au absin au itlafi cek wanak wiha apa wanak misalnya tak jabuti jenggotmu Dewa tak apa ya nak kira-kira itu ngurangi muruahmu ya wis apa lam yakoid tolak apa lam yakok tolak nggih nek muen contone ngono misale ana wong gawe muruatin apa misalnya kiai kok diancam ngene yai nak bojo merabuk pegat raimu tak idoni iku wis termasuk ikram karena bagi seorang kiai itu sudah memalukan sembrono kele syarat iku coba mate ono sembrono oh setuju ya karwan gila ngawur sembrono dan iki senuku wale sakulu khilafin ja'a mu'tabara ila khilaf alladhi khadhu minan nazari enggak semua khilaf itu berkelas kecuali khilaf yang salah tentu enggak mungkin seperti ini apa masuk khilaf enggak mungkin mosok syarat ikrah itu apa qatlun wah aku dong kali kowe duwe dhuwit 10 juta dhuwit kowe nyaur utang kanggo macam-macam dhuwit ku kecekel mukrihmu sing maksa kowe ana ora tak obong kan bagi kowe berat betul ya tok muni tolak tuki wae manfaatno rusae pangeran nak ikrah lam yaqid mosok kudu mbun diobong omah ya repot apa diobong Innova ya repot terus sepeda motor tuwa itu diobong ya repot ngawur mung tukune wae geger mbek wong tuwa wong tuwa wae lewat tuku kulwalidan entuke wae lewat apa wakila yustarat wakila kotlon au koton misalnya ancamannya pembunuhan koton ngetok tangan tasikil audur pun mukhawifun atau makhufun sing khawatir gitu walau yustarat lan ora den sarana wa atau riyatu niat menyembunyikan maksudnya ngene pihak mukroh ketika ngelafatkan tolak untuk tidak jadi itu ora perlu niat tauriya gak perlu tetap lam yakok tolak dia dekne mukroh paham ya di ajan dia kebetulan niat sopo zaud wiroha ngliane zaud cara perlu ngono misale salam diancam kowe nek ora megat bojomu tak pateni utawa kowe nek ora megat bojomu iromu tak gunting nah ketika bilang tolak duki iku ora perlu duwe niat tauriya jadi tolak duki iki marjeke ora bojoku ora perlu ngono alami wae muni tolak duki tetep lam yaqid tolak perkara kowe posisine mukroh paham ya dadi ora usah tauriya ku niat yang disembunyikan ora perlu ngono wakilan didawono pengen intaro kalamun tinggal sapa wong hak ing tauriya bila udirin waqo amkotin foto lah cara kula ora setuju wong dipaksa kok kon mikir tauriya bareng diancam pedang celurit wis bingung wong sapa wis bingung kok ana mikir apa tauriya bareng aneh-aneh ada musone kilang wis lan bener kila wis ra mutu kok jadi kila iki ora kok kowe nak nerjemah aja muni menurut sebagian pendapat terjemahane katanya apa jadi kila nak sing mutu menurut sebagian pendapat ulama iki nak kilane mutu ora mutu katanya apa jadi kan nerjemah kudu pinter-pinteran paham yo nak kila kok mutu menurut pendapat sebagian ulama tapi nak ora mutu katanya kalau cek eling batu rehan wis sepur nanti kalau bantah-bantahan tapi lucu batu rehan fanatik hukum singkat cerita itu apa nah hari perai tanggal merah kan mesti ono hari kenaikan Isa Al-Masih atau hari wafatnya apa
Isa Al-Masih. Padahal orang Islam kan gak pernah meyakini nak Isa Al-Masih wafat. Makanya nak kalender kudus kan wafatnya dalam kurung sibah Isa. Tiga dede pinter. Dake, maksudnya dake itu. Keyakinan orang Islam bisa mati itu orang. Buatan. Tapi kalender nasional FIKAFI kan kudu tulis wafatnya Isa Al-Masih. Nak kalender kudus wafatnya dalam kurung sibah. Mereka dede moh darani Isa iku mati. Kan wa ma qataluhu wa ma salabu walakin syubha. Lah bature kanan misanan mbek Mbah kula. Ngono mau sepuh namanya sepuh banget. Kula kok kasih jaliah teng sana. Bature kan banyak biyut kula nu dianggo. Wae nek bali biyut kula Hafsah budhe. Nak mbah minduan napa mbah kula. Sama delok kalender kudus ya. Wafatnya Isa ora ono sibeh. Mergo dene moh tersangka sebagai orang yang berkeyakinan Isa iku mati. Wafatnya mana sampean pondok-pondok di kalender kudu niru kudus paham yo. Tapi pondok-pondok yo mari pondok-pondok ora iso falak terus kalender tuku to akhirnya ya melok. Iya, jenenge tuku kan gak mikir ya sono iku. Kok di misale kiai ini salam dipasangi raine salam kan. Halaman kedua bojone pasang. Kan kok ada kalender kok nek bojomu ayu ora apa dipasangi elek. Santri yo iso punya elek ngawur. Dipasangi. Ora usah ngono. Paham sehingga jadi nak bojomu ayu kowe ganteng lah dipasang. Jadi santrimu ku bangga. Iki sapa kok ganteng ya iku. Pesek ireng. Iki sapa? Iki dokonem. Salah repot. Saku usul mbek time usul. Gak usah ngono, kok jamu pemerintah. Wafatnya Isa Al-Masih terus dalam kurung kata. Oh malah. Jadi pilihan, tapi sempat dipertimbang nusulku. Tapi malah aneh. Pilihannya lho, wafatnya Sibah Isa atau wafatnya Isa Al-Masih dalam kurung kata. Sembrono gitu. Tapi ya guyon. Sembrono gitu. Kiai seneng guyon. Tadi kiai alim itu seneng guyon. Cuma jenenge kiai wong alim tetep wibawa. Kenal akrab seneng guyon. Ora sering gojol-gojolan wong alim wong terkenal alim. Berarti pada gelang kodang-kodang kiai terkenal takut. Tapi bapak gojol-gojolan. Walau anak tamu ra dibedhong. Bapak gojol-gojolan. Gara-gara beliau itu zaman yang lasem sing ngurusi bapak nate ngaji biyut-biyut kula teng lasem. Riyen dilalah sing ngurusi bapak. Bapak terus santri dereng salib. Tapi mun gara-gara bapak lasem mun gara-gara beliau pindah teng Jogja. Kadang-kadang malih. Oh, putrane Kiai Nawawi. Bertanggung dengan Kiai Nawawi merukem Kiai Nawawi di nama Fitrah. Wana promo dikir. Ora bapak kecil. Negara ya mau pas bapak junior, dekne senior udah kenangan sing belum ra gelem dekne ngrasa jasane bapak. Dekne kan dolan pada gelang pas ngaji lalen. Juga kan. Terus masyhur Pak Hamid Pasuruan Mbak Bisri. Cek kanca sak kamar. Ini sak kamar Mbah Bisri, Mbah Sidik, Mbah kula kandung, Mbah Hamid Pasuruan di sak kamar zaman ngaji teng Termas. Delalah Mbah kula Mbah Sidik untuk misanane Mbah Hamid Pasuruan. Mbah kula kandung misanane Mbah Hamid sami-sami saking Lasem, sami-sami saking Lasem. Jadi untuk koncone misanane, wah untuk koncone misanan. Ngono nak gede-gede kan powar. Ibu Bisri mubalik terkenal. Suatu saat Mbah Hamid itu pengajian sing diundang Ki Bisri. Warang angger wong terkenal Mbah Hamid wali mangkel. Gak iso. Hamid kok wali kan joko sak kamar. Misale cucu Badrun kuwi nak murah wali kan wah ra iso. Repot kena kanca urusan. Wali kok digugat. Misale suatu saat terus kowe krungu wong do sowan sarep. Dumane mandi iki. Mosok mesti jare kancane. Mosok tau manandhak kok mandi. Mesti kan ra ngandel lho. Lah singkat cerita karena ya berhubung kanca gawe ukurane kok elek. Ya wis ngene ae. Rombongan. Wah angger kok teko dalul lah kok disuguhi mangan segane kemubul ya wali. Nah ora. Pancen Ki Hamid itu wali tenan Ki Bisri teko. Iki Kang tak sugih sego kemubul. Wong ra mbok percaya. Wali tenan Ki jumlah. Jenenge kanca pancet ae ra. Pancet ae ngakoni to ya. Santai wae kanca apa? Kanca. Bisa kanca menangan, tetep kanca menang. Ya repot. Nek
kanca wis rusak. Lah nek nek darane wali cek wong alim iku ukurane kanca ngakoni apa? Jangan. Pemene nek sekolah tau ra munggah, sesuk pondok ra muhafadzah. Bareng suatu saat dadi kiai nyorong. Kancamu cek bersaksi kok iso dadi kiai. Kok dia sekolah ra tau munggah. Lane dadi kiai ngenteni gurumu mati kabeh. Sing menangi kaya ra maca. Aman loh. Gurumu cek urip wis nyorong. Tapi pangeran kuwasa. Lah niku lala gurumu ya lega. Nak guru cek gampang. Guru kan atine apik kan, seneng ora muridé goblok kelas dadi kiai seneng. Piye guru atine kan apik. Oh seneng. Kula misale krungu salam ana wong darani wali, tapi tetep gak masalah cara aku. Tapi nak kanca ora edo. Kanca iku ana kasute kan. Gak terima mesti apa? Gak terima. Singkat cerita bareng Mbak Bisri pidato. Gak bisa ngono iki Hamid. Gak bisa ngoni lah, tadi klambimu kayak naku. Kayak naku, kayak naku dilelang ya. Ini kambing ini hamil, kayak tuku. Tuku, misalnya umumnya mubalek kan sangune 2 juta. Berhubung kambing ini hamil dilelang payu 4 juta. Durung dilelang beken. Bareng dilelang sebagai susuk kan. Umumnya sangku rasamu. Kalau salah nembak susuk bareng. Kena konco repot. Ya Nabi yo disini, so Nabi kena konco. Ini maksud Nabi Isa sering debat dengan Nabi Yahya. Kok konco? Podo Nabi ini Nabi Isa itu bin Maryam, apa? Maryam itu ponakane Zakaria. Paham ya ponakane? Zakaria ya dua anak alim Nabi jenenge Yahya. Podo-podo mulai cilik dadi Nabi. Mulai podo-podo mulai cilik. Ya Yahya khudil kitab bil quwwah wa atainahu hukma sabiyya. Nabi Isa ya wa yukallimun nasa fil mahdi. Nak ketemu ya betul-betul. Masyhur. Kalau enggak ada kitab Kabul Ahbar, kitab pendeta-pendeta Yahudi sing masuk Islam. Jenenge napa Kabul Ahbar. Kabul Ahbar itu satu-satunya Yahudi sing dienggo rujukan ulama. Karena Abdul bin Salam itu namanya terlalu Islam, jadi ini khas-khasnya ahli kitab sudah hilang, apa? Nah, kalau kabar itu cek ketara. Mulane tiba yang nganggo iku al-hadis susani an Yasar bin Atha an Ka'il Ahbar. Qala alamani abitara ta ila sifran wahidan kana yaftinuhu wa yadkhiluhus. Maka kabar itu ning Taurat iku ndekne paling seneng neliti debat Isa be Yahya. Ning Injil ya sinau. Dadi senengane kecil-kecil. Nabi Yahya itu wonge happy. Guyon terus santai guyon. Wae happy. Sing Isa iku wanteng. Nabi Isa tau turu nganggo bantalan watu ditegur mbek pengiran. Kowe saiki kok seneng donya. Mau turu nganggo watu. Dekne ora duwe khimar ya ora duwe jarana moron tinti mlaku. Takok jenengan ayo kelar tuku khimar. Allah terlalu mulia, dadekno aku eling khimar. Dadi aku eling khimar ora oleh. Engko nak duwe kan ya eling. Jenenge duwe mesti eling. Jadi Allah kepingin aku eling dekne tok. Mulane aku di khimar ora oleh. Saking dekatnya Isa dengan Allah. Sehingga dekne ku yo serius. Walhasil Nabi Yahya dibaca. Mali aroka aminan ka annaka ta'manun mak. Aku nak roh kowe ku wong kok happy wae, koyo ora ono siksane pangeran. Dari Nabi Yahya go, mali aroka abisan ka annaka taqnatu min rahmatillah. Lah aku roh kowe men merengut, koyo wong putus asa. Jadi akhirnya jadi 2 manhat besar. Apa? 2 manhat besar. Ane happy ono dalile, merengut yo ono dalile. Tapi nek merengut kan gak krono iku. Ora di duwe, ora duwe. Gak ibadah, blas to? Gak ibadah. Masyhur perdebatan Yahya dan Isa. Akhirnya jadi simbol besar. Ya biasa Nabi betul-betul. Malah nak malaikat be Nabi malah parah men, luwe parah malaikat be Nabi karena ilmunya kan beda, mah. Beda. Jadi Nabi Ibrahim masyhur ketemu Jibril. Bening Jibril cara Jawa, bening Jibril. Ono ning gone Sodom. Apa nyiksa. Jibril ya serabal apa nyiksa tak walik. Wis ditakoki fikih. Aro'aita lo anna fil qaryah kada wa kada mi'atu rajulin orang 100 orang yang soleh apa kamu sesuk gak tapi nak 50 gak terus jadi anane wong soleh wis tolak balak pamge anane wong soleh niku wis tolak balak mergo dalile wa maka nawu li adibahum wa anta tentu wa anta ini kelas A napa kelas A tapi akhirnya nak kiasi apa
wasoleh fihim ya tentu Nabi pokok ya, nggak ada adab saat masih ada Rasul. Tapi tentu ini terus ada kias para habaib, para orang-orang soleh, para wali itu sudah termasuk apa? Mengamankan dari adab. Aman udah harus aman 100%. Misalnya kena adab kelas level 10 menjadi level 9 ini juga lumayan, paham ya? Baru kayak ngomong-ngomong soleh. Singkat cerita terus, andai kan ada satu kampung di situ ada 100 warga soleh, apa tetap kamu adab? Enggak. 50 enggak. 10 enggak. Asal ada orang soleh enggak. Meskipun satu, yo, orang soleh sitok lah aku rawani ngadep dari Jibril. Gak iso aku malik bumi sing ono wong soleh. Makanya, nah, Quran itu tidak cerita rangkaian itu secara detail, secara lengkap. Tapi tadi cerita ini ma'rufah. Makanya kemarin saya bilang di Syariat wal Khalidah, esok cerita ini di ahli kitab ma'rufah. Wah, paham ya. Malahnya terus Nabi Ibrahim mau nambah qala inna fiha Lut. Jadi cerita itu sebetulnya lengkapnya dari dialek Jibril dan siapa? Nabi Ibrahim. Karena Nabi Ibrahim sama Lut kan satu angkatan. Tapi Ibrahim lebih senior. Makanya Nabi Lut ketika tersiksa di Sodom, dia ngenger apa belik nih Nabi Ibrahim. Maka oleh ini muhajirun ila Rabbi. Jadi Ibrahim mbek Lut itu ibu Nabi Lut itu dulure Nabi Ibrahim. Pokoknya pernah ponakan. Mbok misanan bocor pokoknya pernah apa? Ponakan. Ponakan misan jadi bukan pokoknya pernah masih keluarga ponakan. Ya jadi ceritanya itu Jibril. Iku apa nih gone Nabi Lut tapi nyeksa macam mampir sih Nabi Ibrahim karena memang etikanya gitu. Jadi ternyata malaikat dua etika. Kan ya etis ya misalnya ning kono ana kawasan wali besar Nabi Ibrahim kok Nabi Jibril langsung selonang-selonong ning sapa? Nabi Lut kan gak liwat Nabi siapa? Makanya soalnya ke Nabi siapa? Ibrahim. Nah itu terus oleh Quran hanya diceritakan qala inna fiha nak kok edam ngono tenan keliru lho kowe nyiksa kaum Sodom ning kono ana Lut. Nak kok edam ngono tenan kowe malik kota Sodom ku keliru. Ning kono ana Lut. Pasti nak ana Lut yo aja siksa. Itu nunjukno nak semua keinginan Nabi itu sebenarnya enggak ada adab. Semua keinginan Nabi itu inginnya ada. Jibril gak kalah pasal. Gampang kok. Nak aku nyiksa oleh wong saleh, tak takno sik. Baru saiki. Paham? Tapi Jibril ya orang belum kalah nih ketua malaikat. Ketua malaikat tetap mau debat kalah. Gampang tuh nak masalah disiksa oleh mergonong soleh tak evakuasi sih. Selesai kan? Qala inna fiha Lut. Terus qalu nahnu a'lamu biman fiha lan najjannahu wa ahlahu ilam. Gampang tuh tak evakuasi sih. Roh aku rasa buat terang. Lah oleh menika qalu nahnu a'lamu biman. Aku wis ra daftar ya rasa terangno dari Jibril. Gampang tak evakuasi sih. Tenang akhirnya ya sesuai rencana tetap sesuai Nabi Lut dan yang iman-iman dievakuasi. Jadi lucu Nabi dia itu kata banding. Jadi seru urip. Nah itu benar-benar debat orang wakilan itu karena papan atas. Jadi kaidah Nabi orang yang mulane kena urip ning daerah itu disyukur. Jawa nak wali ning wali kok ilmu cek wali. Ngomong narono wali itu seru. Dewe pangeran aku delok ini dengan banyaknya maksiat aku pengen adab tapi aku nak delok ana wong saleh ana wong sujud kemudian adab ini tak cancel. Tentu di cancel bukan 100%. Gue nang terus nyatane aku wong saleh tetep ana adab. Sangka level 10 menjadi 9 sudah luar biasa. Dari harusnya 9 menjadi 8 sudah luar biasa. Misalnya likuifaksi bisa saja maksiat di mana-mana harusnya kan seluruh Indonesia. Tapi pangeran mau percontohan di Sulawesi. Gempa kalau Allah ingin tidak hanya di Jogja, tidak hanya di Pangandaran, bisa seluruh Jawa. Tapi Allah menghormati itu dari level ekstrim diturunkan karena masih ada orang-orang soleh. Itu hukumnya Allah dan kita harus iman. Soalnya hukum geologi karena memang Jawa itu begini patahan gini nanti Jawa dan Indonesia yang diliwati patahan ini pasti hancur. Itu kan hukum geologi. Tapi nak cara Allah hukumnya ya soleh dan tidak. Itu ibarat gini loh namanya rumah. Misalnya ini ya, ini jam saya lebih berat dibanding kertas. Bayangno pangeran seperti ini misalnya. Ya tentu pangeran rasa dibayang. Itu hukumnya saja. Dari Imam Ghazali kalau bayangno pangeran bukan labud dali minal misal. Kita mau tidak mau harus bikin percontoh. Ini jam. Ini dengan kertas ini kuat mana? Kuat jam. Tentu misalnya ini posisi begini. Ini dari atas terus sudah mendekat. Kata ahli biologi ini sudah bahaya karena ada sesuatu yang berat mau menekan yang lebih lemah. Pasti ini akan hancur. Ya sudah, hukum itu pasti benar karena sesuatu yang berat mendekat dan bahaya kalau menyentuh yang lemah. Oke, teori itu benar secara geologi. Tapi masalahnya ini semua terserah saya. Dan saya bikin ukuran, nek isra ono sing ngaji Minhajul Thalibin tak ceblokno. Paham ya?
Saya tidak pakai ukuran berat dan ringan, tapi pakai ukuran terserah aku. Nah, ijek ono sing ngaji ora tak ceblokno, nek ora ono. Ini kan tidak ada hubungannya dengan geologi. Paham ya? Lah kira-kira seperti itu logika adab dengan ketentuan Allah dengan yang dipahami geologi. Jadi misalnya ngene, aku gawa palu. Iki bahaya gak nak tak kutukno salah. Mau sepakat bahaya. Karena pasti kuat palunya. Paham ya? Tapi aku gawe ukuran dhewe. Gawe ukuran kok. Agar jek gelem ngaji ra tak kutuk. Ya sama Allah juga gitu. Allah itu punya Mars, punya planet Mars, punya sekian godam-godam yang sudah di atas bumi. Mulai Mars, meteor, apa saja punya. Itu yang dari atas, dari bawah punya magma, punya patahan bumi yang setiap saat ini komponen untuk menghancurkan bumi. Oke, secara geologi tentu kerusakan karena itu, paham? Secara geologi kerusakan. Tapi Allah punya aturannya sendiri. Selagi ini jek ana wong salat, selagi ini jek ana ngene-ngene, saya tidak melakukan itu. Dan itu sah karena Allah yang pegang otoritas. Kayak tadi saya yang pegang jam, yang pegang kertas, ya terserah saya. Meskipun saya punya sunnah, gak mungkin kertas yang mecahno jam, tapi jam yang mecahno kertas. Nah, ini sing dianggap sunnatullah sing tabiiyah, napa? Iya. Ya tentu kan aneh nek misalnya beritanya. Jam iki nak kena kertas, jam sing hancur kertasnya orang kan dadi aneh. Jadi Allah tetap menuruti logika umum sing pecah ya sing. Jadi misalnya Mars kena bumi, wah jebule Mars sing pecah kan dilucu kan. Nah makanya Allah tetap bikin semua potensi kerusakan ini, tapi Allah nggak berukuran. Ukurannya bahwa maka Allahu liwa'adzibahum wa anta ini terus ada kiasan-kiasan sing adna lebih ringan, lebih rendah. Kayak para wali tentu nggak selevel kanjeng. Disebut laula rijalun rukkaun wa sibyanun rukkaun wa bahaimu rukkaun la sababna alaikumul azab sabba. Tapi pengiran kalau saja saya tidak mempertimbangkan orang-orang yang masih sujud di bumi, dan kalau saja saya tidak mempertimbangkan anak-anak kecil yang tidak berdosa, yang baru asik mimi ibunya, dan kalau saja saya tidak mempertimbangkan hewan-hewan yang hanya baca tasbih tapi tidak pernah maksiat kepada saya, pastilah sebabna alaikumul azab sabba, pasti sudah tak siksa. Itu kan makanya saya pernah ditanya ahli geologi, adanya azab itu kan real Bapak, misalnya di kerongkongan Jawa itu ada gini, potensinya gini, di patahan Kalimantan ada ini. Ya ahli geologi tahu, apalagi Indonesia sudah terbukti beberapa kali patahannya gerak, patahan Australia. Dan kita tahu lempengan-lempengan itu. Ya tapi ibaratnya tadi, kayak ibarat tadi, Allah menguasai Mars. Allah tahu kalau Mars dijatuhkan pasti bumi hancur. Dan Allah tahu di bawah bumi ini ada sekian magma. Misalnya di bawah kertas ini sudah kertas lembek, di sini ada bara api. Tapi kemudian Allah bikin ukuran. Dan ukurannya ini nggak terkait ideologi geologi ini semua, tapi terkait tadi. Ya kira tak ceblokno nek jek ana wong sujud. Ya jadi ya ukurannya Allah itu sebenarnya sesuatu yang rasional karena dia pengendalinya. Lahu maqalitus samawati wal ardh. Allah yang mengendalikan ini. Makanya Allah ngendikan innahu yumsikus samawati wal ardh al-tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'd. Mane wali ku penting, wong alim ku penting. Ya wali jalure macam-macam. Ana wali karena wong alim, jenis-jenis Mbah Mun, Mbah Fadol, jenis-jenis gitu. Paham itu. Ana wali mergo tirakat. Dene ana peluang menawa wali mergo sabar diri. Jadi rangkang jalur iku. Nek ndelok kemrungsunge kaya ora sabar. Momene tau ndonga ya Allah, selesaikan ini. Berarti gak sabar. Nganti ndonga bukti gak? Mestinya ndonga ya Allah, teruskan. Kalau sekiranya jadi wali harus lebih miskin daripada ini, silahkan saja ya Allah. Berarti gue sabar. Kok tak daftar loh, gue wali ngono. Tapi yo aja mondok ngelok kancane kok terlalu kere. Wa terusna wala tustaratu tawriya. Wakila intaro kabila udin waqo awaman utai sapane wong atima iku dosa sapa man. Oleh dosa dimusi li akhi. Kan sesuatu sing iso ngilangno akale man. Birsarobin misalnya ngombe tertentu atau dawain untuk ngombe obat tertentu. Nafada mongko dadi apa to lagu to lake wong. Wa tasrufu lan tasrufi wong lahu cek manfaat kedhi wong wa alaihi lan larat ing atase wong. Kaulan kelan pengucapan wa fi'lan lan penggaweane alal. Jadi kamane sebagai hukuman apa? Hukuman. Jadi ada orang yang menghilangkan akalnya lewat minuman yang dia sengaja. Kemudian dia melafadzkan tolak pada istrinya. Waqa'at tolak. Atau dia setelah mabuk naik sepeda motornya nabrak orang. Meskipun orang mabuk kan akalnya enggak ada. Normalnya kalau enggak ada kan enggak kena hukuman. Tetap dihukum.
Karena salahnya sendiri menghilangkan akal. Kecuali edan orisinil apa? Edan orisinil. Jadi edan ya kelas-kelasan, ada yang orisinil itu gak kena hukum, Pak. Enggak kena hukum. Ada yang edan karena sengaja menghilangkan akalnya sendiri. Ya, itu semua tasarrufnya kena hukum. Kena apa? Hukum. Kamane ngono. Jadi nafada tasarrufu itu yang karena sanksi apa? Karena apa? Sanksi. Tapi kaulin la wakila alaihi. Lalu maksudnya pendapatnya tidak gitu. Sing alaihi tok saja maksudnya yang disahkan yang merugikan dia. Tapi yang menguntungkan dia enggak. Mergo sebagai hukum. Jadi misalnya ngene, ana wong mabuk. Nyuwun sewu kok mateni wong dihukum. Ana wong mabuk nabrak wong dihukum. Paham ya? Tapi nek ana wong mabuk sedekah enggak dihitung ganjaran dia. Pokoknya nek sing merugikan dihitung, sing nguntungkan itu. Kok wong sarap apa? Sarap. Iki jenenge wakila alaihi, maksudnya yang dihitung tasarruf itu yang alaihi apa? Sing merugikan. Kalau dalam bahasa Arab kan gitu lah, maka sabat wa alaiha maka sabat. Secara umum na'laha itu hasil positif, na'ala negatif. Lan iki nak manani ku melarat. Jadi cara bahasa Arab ngene lho, nah aku muni li dainun, berarti saya ngutangi orang apa? Ngutang. Ya li dainun ala zaidin, berarti saya ngutangi Zaid. Karena li saya posisi menang apa? Itu bahasanya pakai lam, li dainun ala zaidin. Tapi kalau redaksinya dibalik, alayya dainun li zaidin, berarti saya yang punya utang. Paham ya? Jadi bahasa Arab itu tinggal gitu. Ya tapi tidak mesti, tapi secara umum begitu. Apa secara umum begitu. Makanya Quran namun menghentikan laha maka sabat wa alaiha martati laha manfaat bagi diri kalian apa yang positif yang pernah kamu lakukan. Wa alaiha dan kamu akan menerima akibat dari keburukan yang Anda lakukan. Wa alaiha berarti negatif. Maksudnya mriki mau wa tasarrufuhu lahu wa alaihi. Baik tasarruf lahu maupun alaihi. Tapi sebagian kil mengatakan yang nafat, yang nufut hanya sing alaihi. Kayak tadi misalnya wong mabuk, paham ya? Nabrak wong, kita beri sanksi. Ini nabrak sepeda wong, kita suruh ganti. Dan ada ini sedekah meskipun pakai uangnya sendiri, kita nganggap sedekah itu ora diterima Allah Subhanahu wa taala. Walau kala lah mengucap sapa wong edi zaujatihi rubuka te seperempat sira, rubuki ya wong wedok. Rubuki te seperempat sira au ba'duki sebagian sira au juz'uki to bagian sira. Au kabiduki atimu au sakruki rambutmu au dufruki utawi kukum tolikun. Jadi ana wong megat tapi aneh. Wes kowe tak pegat seprapat. Dadi wong aneh nggih. Kita pegat apa? Tak pegat kabeh kita kok iman. Kita tak pegat apa? Seprapat. Utawa sebagian tak pegat. Iku ya kabeh kepegat. Mergo anak seprapat kepegat liyane kepegat. Paham ya? Wa qa'a moko tumiko apa tolak. Wa kada damuki alam maksud. Nah kecuali sing luwian, la fadlatun ora kok wa atolak dengan fadlah. Misalnya kariken kaya ibumu, wa irken dan apa aroken dan apa itu keringat, apa? Wa aroken dan keringat. Misalnya ibumu tak pegat, keringatan tak pegat, ya kan barang ra penting, kan barang fudlah, barang luwi, maka tidak terjadi pegat. Tapi nak meni daram kabeh tak pegat. Pas mbok keloni kan ya ono darah, jenenge wong urip kan ono. Makanya bagaimana ngene, kalau sesuatu itu pokok dalam diri, maka tolak tadi sah. Kalau tidak pokok tapi sesuatu yang luwian, maka apa lam yakok atol. Misalnya taem tak pegat, taek sing ndi nek sing cek diro peteng ya wako atol kan iku cek digowo ngalor ngidul. Wakada manion walabanun fil asos. Manim tak pegat, susumu tak pegat, itu masih ya itu bisa dikatakan fudla, bisa enggak kan, bisa terpisah bisa enggak, makanya disebut wakada ada potensi hilang. Walau kola limaktu ati yaminin ana cawe wedok sing tangan tengene wis kekethok wis coplok. Yaminu kita likun lam yako ala madzhab karuan, misalnya bojomu tangan tengene coplok terus kene yaminu kita likun ya lam yako karuan. Walau kola ana mingki tolikun, aku mbek kowe wis pegatan wa nawa tatliqah ya talukot wa ilam jan vitolakon ya fa salah karena omongane ra jelas. Ana mingki tolikun, saya dari kamu terbebas. Bebas apa? Mesti kan ya ora jelas apa? Terbebas apa? Makanya di sini tetap kinayah ya. Wa nawa tatliqah talukot wa ilam jan vitolakon. Salah. Karena masih ada potensi kinayah kan? Ana mingki tolik cara dimaknani bahasa Arab kan aku sangka kowe ucul, apa? Beda nak tolak tuh kan aku nguculi kowe. Ini enggak ana mingki tolik. Mesti wae ucul, mosok apa gondang gandengan, apa? Ini jangan kemungkinan wa ilam yang ditolakon fala ya takut wa kada ilam yang idofatahu ilaiha fil asal. Kalau idofahu disandekno kecuali ana mingki nafsi ki tolik. Terus walau qala ana mingki bain
Aku mbek kowe pisah usturi to niatu tolak. Disyaratno kudu niat tolak. Wa fil idhofah lan ing dalam nisbatno ning gone zauja wajari te wajari idhofah man nisbah. Wa qala istabri'i rahimiki. Istabri'i rahimi minki. Wes saiki sing terkait rahimku ilangi ning kowe falahun moko dianggap omongan nganggo. Jadi misalnya ngene, umumnya suami istri itu kan menjima, ya umumnya suami istri kan menjima. Iku omongan belah ya, umumnya suami istri kan menjima. Dan ciri khas jima itu adalah si istri mengandung mani kamu, apa? Si istri mengandung mani kamu dan nanti menjadi anak kamu, ya dan nanti menjadi anak. Dan terus kayak ngomong ini, yo yang terkait rahimku sing nggonem iku bersihkan semua. Bisa saja maksud kamu bersihkan semua. Kowe iku wong liya, bisa saja seperti itu, Pak? Bisa saja seperti itu. Atau bisa saja resiki rahimem. Ben nak tak jima enak, ben nak tak kumpul enak. Ya bisa saja seperti itu, apa? Semuanya mungkin. Maka pilihan pertama falahun itu dianggap omongan sing ora ono guna. Tapi wakila inna wa talaqoha ya. Karena tadi bisa saja maksudnya rahim bersihno. Ben nang kowe rabi wong liya. Ora wong liya jebule cek mani iku mbok akokno wong liya kan bisa saja terusannya seperti itu, Pak. Ya, bisa saja terusannya rahim bersihno, wong ape tak pegat. Wong anak ra bersih kok dirabi lanangan liya kok disangka anake lanangan liya padahal anakku. Kan bisa saja arahnya ngomong begitu tuh begitu, paham ya? Makanya di sini terang apa wakila inna wa talaqoha.